โอเค Welcome back. Welcome back เห็นสไลด์ของพวกเราใช่ไหมครับเห็นเนาะเต็มจอไหมครับคราวนี้เห็นค่ะเต็มจอค่ะนะครับโอเคขอบคุณครับโอเคครับผมก็พาร์ทแรกเนาะเราทำ listening กับ speaking ไปแล้วนะครับเดี๋ยวพาร์ทต่อไปจะเป็นสกิลที่เหลือก็คือ reading กับ writing นั่นเองรูปแบบเหมือนเดิมครับเราจะดูเนื้อหาของ A2 กับ B1 ควบคู่กันไปนะครับเราดู A2 ก่อนแล้วก็ B1 ตามมาครับก็จะมีแบบฝึกหัดให้พวกเราช่วยกันทำนะเพื่อเป็นการเรียกว่าup skill re skill ใช่ไหมครับมาปรับพื้นฐานกันให้มีความคุ้นเคยแล้วก็มีความมั่นใจในการเตรียมตัวไปสอบข้อสอบ CEFR มากยิ่งขึ้นนะครับโอเค let's start with the A2 for reading skill first โอเคครับอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้เนาะเมื่อตอนที่เราดูภาพรวมของข้อสอบนะครับว่าพาร์ทแรกโมดูลแรกที่เราจะได้ทำเนี่ยคือ listening ซึ่งจะใช้เวลาทำประมาณ 20-30 นาทีหลังจากที่จบ listening แล้วโมดูลถัดไปก็คือ reading กับ writing เนี่ยมันจะมาด้วยกันเป็นก้อนเลยนะครับซึ่งในนี้เขาจะให้เวลาทำแล้วแต่เราครับสำหรับ A2 เนี่ยเป็น1 ชั่วโมง 20 นาทีใช่ไหมถ้าเป็นระดับ B1 เนี่ยเขาจะให้เพิ่มอีกชั่วโมงนึงเลยนะครับเป็น2 ชั่วโมงกว่าเนื่องจากว่าเนื้อหามันจะเยอะมากขึ้นแล้วก็มีความยากมากขึ้นด้วยนะครับแต่ไส้ในของมันโครงสร้างของมันเหมือนกันครับก็คือจะมี4 พาร์ท1 2 3 4ซึ่งในแต่ละพาร์ทนั้นก็จะมี multiple choice เป็นหลักนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในแต่ละพาร์ทเนี่ยเราจะได้เจอกับอะไรบ้างนะครับซึ่งตรงนี้ reading เนี่ยมี4 พาร์ทหลังจากนั้นแล้วครับพอเราเสร็จ reading ปุ๊บเวลาที่เหลือเราจะใช้กับ writing เราจะต้องเขียน writing เนี่ยมีอยู่2 task ด้วยกัน task ที่1 task ที่2เราจะต้อง manage เวลาเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านอาจารย์แล้วว่าท่านจะใช้เวลาทำ reading มากน้อยแค่ไหนนะครับโอเค So for the reading task, what should we keep in mind, Teacher Mary? Read carefully. Should I read fast or slow? No. Don't rush. Don't rush. ค่อยๆอ่านไม่ต้องรีบมากค่อยๆอ่านไป Okay, and remember, as they say here, the title it's pretty much a summary of what you're reading. Okay, so it will tell you about the content. So make sure when you look at the title, it will give you a summary of the content that you're reading, right? And then look for the main idea and then information around that idea, okay? And read each one carefully, okay? And if you're not sure of a vocabulary word or something, look at the context around which that vocabulary is set, and that sometimes will help you, all right? And don't waste your time if you don't know a word, okay? So if you're not sure, move on. Try to look around the sentence and get the meaning from the sentence, okay? โอเคตรงนี้นะครับอาจารย์แมรี่บอกว่าให้อ่านคือเราไม่ต้องรีบอ่านมากค่อยๆอ่านไปอ่านเพื่อจับใจความให้รู้ว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรอ่านหัวข้ออ่านจุดสำคัญต่างๆนะครับถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้ความหมายของคำศัพท์บางคำอย่าไปเสียเวลากับมันมากพยายามใช้บริบทรอบๆเนี่ยเป็นตัวช่วยอ่านดูว่าพารากราฟนี้น่าจะพูดถึงเรื่องอะไรแล้วเราอาจจะเดาคำศัพท์คำนี้ออกนะครับแต่อย่าไปเสียเวลากับมันมากจนเกินไปจนทำให้เราทำพาร์ทอื่นไม่ทันนะครับ Okay, here we go. Now, remember, when you select your answer, okay, even if you're not sure, answer it. Okay, because it's a multiple choice, right? Okay. ข้อดีของข้อสอบนี้มันเป็นmultiple choice เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ชัวร์เราก็ยังเดาได้แต่ว่าเราก็เลือกตัด choice we can eliminate correct the ones that we believe is incorrect correct now the most important thing is watch your time ให้ดูเวลาด้วยนะครับเพราะว่าเราจะได้เวลามาก้อนหนึ่งเราจะต้องบริหารจัดการเองนะครับทั้ง reading และ writing ที่มันอยู่ด้วยกัน okay because they're really time sensitive so if you think you have a bunch of time and you're reading it slowly for each detail you're going to run out of time okay and if you can't answer something go on if you have time come back โอเคอะไรบางอย่างนะครับถ้าสมมติเรา
ข้อสอบนี้ไม่แน่ใจว่าเราจะเจอเป็นรูปแบบไหนนะถ้าสมมุติว่าเป็น paper base ข้อไหนที่เรายังตอบไม่ได้เราข้ามไปก่อนเนาะแล้วมีเวลาค่อยกลับมาทบทวนตอบอีกทีนะครับในคอมพิวเตอร์ไม่แน่ใจว่าข้ามไปข้ามมาได้หรือเปล่านะครับอันนี้ผมไม่ชัวร์ 100%แต่ว่าไอเดียก็คือว่าเราอย่าใช้เวลาเสียเวลากับข้อหนึ่งเนี่ยมากจนเกินไปอันนี้เป็นแท็กติกสำหรับทุกข้อสอบเลยนะครับโอเค And if you have time to reread it, อือฮึ then confirm your answer. โอเคมาลองดูข้อนี้กันครับง่ายๆก่อน A2 เราจะไปอย่างรวดเร็วครับข้อที่1ตอบอะไรครับ A B C ง่ายๆเลยช่วยกันตอบครับพิมพ์เข้ามาในช่องแชทได้เลยนะครับ A B หรือ C ครับดูจากรูปภาพนี้ดูข้อมูลประกอบเราคิดว่าเป็นอะไรฮะ B Max. B Max Men's sale เป็นภาพ now on. มันเป็นน่าจะเป็นประกาศเกี่ยวกับ what do you say this sales sign right Yes. น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกเครื่องแต่งกายเสื้อผ้าใช่ไหมครับมี jeans tops like shirts jackets Yeah. so the most related item would be shirts correct Because it's a related รวดเร็ว item. นะครับ Sure. Hi Pete having a great time in Paris bad news is it's raining a lot there are loads of things to do inside and but หรือ so ดีครับตรงนี้ A, B, or C. อันนี้so this tests your grammar and understanding Correct. test grammar ด้วย test ความเข้าใจของรูปประโยคด้วยนะครับ the bad news is it's raining a lot so there are loads of things to do inside or but there are loads of things to do inside But. should be but right Yes. Good. ไปข้างนอกไม่ได้เพราะฝนตกแต่ก็มีอะไรให้ทำอยู่ในอาคารค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้เป็น but ข้อ B but okay very good ข้อ3ครับ A druzy of takeaway food places in Luxon Town เป็นน่าจะเป็น directory of some kind นะครับบอกถึงชื่อร้านอาหารเนาะตั้งแต่ A ถึง Z เลยครับนั้นคำที่หายไปคือคำว่าอะไรครับคือตัวไหนเอ่ย Great pizza try tapas or fastest food Fastest food. so A through C means it's in alphabetical order Correct. อันนี้ก็ต้องเรียงตามตัวอักษรนะครับ A B C D E เป็นต้นไปช่องที่หายไปมาหลัง F แต่ว่ามาก่อน P ก็น่าจะเป็นตัว G correct great pizza Good. ยังง่ายอยู่นะครับเราเข้าใจคอนเซปต์แล้วนี่เป็นเรื่องของว่าเราอ่านเขาเรียกว่าเราเข้าใจสิ่งที่เขาพยายามจะอธิบายหรือเปล่านะฮะ Okay number 4 getting to the city center from the airport is easy there blank จากสนามบินจะเข้ามาในใจกลางเมืองเนี่ยมันง่ายมากมันมีอะไรครับ little transport cheap journeys or 3 choices ถ้าเราอ่านต่อมานะครับจะบอกว่า มี airport bus มี taxis แล้วก็มีรถไฟด้วยเพราะฉะนั้นมี3ช่องทางที่สามารถ Correct. เดินทาง That's why you keep reading so that way. Don't just answer it and not, right? ต้อง Because ครับถ้าตอบถูกแล้วแสดงว่าเข้าใจบริบทนะครับใช้เรียกว่าข้อมูลโดยรอบเนี่ยข้อมูลพยานแวดล้อมในการหาคำตอบ because it tells you the 3 choices. ใช่ครับ Great Western Trains Coach C is our quiet coach do not eat sandwiches do not read newspaper or do not use mobile phones Don't eat. ถูกต้องครับห้องโดยสารหรือว่าตู้รถไฟตู้นี้เป็นตู้ไร้เสียงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นห้ามใช้โทรศัพท์ Don't eat loudly. Eat quietly okay don't use your phone ถูกต้องนะครับ Dear Uncle John thank you for the money so uncle sent me money right I'm going to spend it on Saturday blank I go shopping ขอบคุณที่ส่งเงินมาให้นะครับเดี๋ยวจะเอาไปใช้วันเสาร์นี้ช้อปปิ้งใช้ when ใช้ before หรือใช้ after ดีครับใช้ตอนช้อปปิ้งถูกไหมwhen I go shopping not before not after right when I'm shopping okay very good โอเคมาถึงพาร์ทที่2ครับจะเป็นอย่างนี้ fill in the blank แต่ว่ามีหลาย choice ด้วยกันนะครับก็คือมี passage มา1ก้อนแล้วก็มีช่องว่างหลายๆที่แล้วก็มี choice มาให้ทีนี้ครับมันจะมี choice เกินมาตัวหนึ่งมันจะมี choice หนึ่งที่ไม่ได้ใช้เอามาหลอกเรานั่นเองเพราะฉะนั้นเราต้องอ่านแต่
แต่ละประโยคแต่ละช่องเนี่ยดีๆนะครับโอเคข้อที่1ตอบอะไรดีครับช่องแรก Hi Ali, it's my birthday next week. My parents said I can either have a party or go out to dinner. I chose a party and everyone is free then. So A, B, C, D, E, F, or G. Oh my God, that's a lot of choices. Well, what were we looking for here? I chose a party at a certain time, and this would probably be a reason, right? Yeah, so we're looking for time and so And reason. right. So if there's no time, There is time, Saturday. very อ good. ย่างข้อแรกเนี่ยข้อ G เนี่ย Time เขาพูด or ถึงสาเห day. ตุใช่ไหมครับว่าที่เลือกparty วันเสาร์เนี่ยเพราะว่าทุกคนว่างที่จะมาได้ประมาณนี้นะครับ because my Saturday is on Saturday and everyone is free then Good. อย่างนี้เราพอจะเห็นความหมายแล้วต่อไปครับอ่านต่อได้เลย also we finish school on Friday. So what happens on Friday? You usually don't have. เราต้อง imagine ก่อนเราเป็นนักเรียนเนาะแล้วก็there's a party on Saturday and we finish school on Friday and there is No. ใช่ครับไม่มีกันบ้านเราว่างแล้วลันลาได้ so there's no homework on Friday Good. โรงเรียนไหนเนี่ย it's nice school I want to go there Yeah. ต่อครับ Maybe you and I can go swimming in the afternoon with the barbecue บางทีช่วงบ่ายเราอาจจะไปว่ายน้ำกันสักชั่วโมง2 ชั่วโมงไหมfor an hour yeah for how long for an hour or 2 Okay, good. จนกว่าจะถึงเวลา5 โมงเย็นนะครับ until 5 o'clock. I promise to help Dad. This is because I promised to help Dad ช่วยคุณพ่อทำอะไรสักอย่างเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงช่วยคุณพ่อทำอะไรครับไปว่ายน้ำก่อนสัก 2-3 ชั่วโมงถึง 5 โมงเย็นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมาช่วยคุณพ่อ with the barbecue correct for half an hour ช่วยคุณพ่อปิ้งย่างนู่นนี่นั่นนะครับเพื่อเอาไว้กินเป็นมื้อเย็น after that I'm going หลังจากนั้นจะไป To buy drinks. Where do you go buy ไป drinks? ซื้อเครื่องดื่มที่ร้านนะครับ go to the shop to buy drinks the party starts at 7 and เริ่ม 1:00 ก็จะ finishes at midnight correct okay so choice ไหนที่เราไม่ได้เลือกครับ which one did we not choose E right Having a party. ข้อ E เนี่ยเป็น choice ที่เกินมานะครับเราเลือก A B C D F G อย่างเงี้ยครับ Now remember, this is an email. So if you're wondering how to write an email, this kind of gives you a little bit of a ขอบคุณสำหรับคำตอบครับ G A F D idea, B C right? ถูกต้องเลยครับขอบคุณมากครับMary บอกว่าจริงๆแล้วธีมของการเขียน writing ของ language search เนี่ยจะเป็นอีเมลสักประมาณ 95% เพราะฉะนั้นให้เราดูรูปแบบเนี้ยเอาไว้ใช้ในการทำ writing ของเราด้วยนะครับมี greeting ใช่ไหมมี hi Ali dear อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเนื้อความแล้วก็มีลงท้ายนะครับ writing ของเราส่วนมากจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราเก็บตรงเนี้ยไว้ใช้ในพาร์ทถัดไปได้ Okay so this is part 2 okay let's continue มาถึงพาร์ทที่3บ้างครับพาร์ทที่3จะมีความซับซ้อนนิดนึงตรงนี้คือมันจะมีตารางนี้มาให้แล้วก็ในแต่ละช่องเนี่ยก็จะถามว่าข้อมูลอันนี้อยู่ตรงไหนข้อมูลอันนี้อยู่ตรงไหนข้อมูลตรงไหนบอกเรื่องนี้นี่ใช่ไหมครับโดยที่เขาจะให้มา4 choice A B C D เราจะต้องบอกได้ว่าข้อมูลตรงเนี้ยอยู่ใน text ไหน A ถึง D นะครับ So this is where you have to read a lot of text. Okay so I would suggest you read the Mary suggest ว่าให้อ่าน choice ก่อน one. ให้อ่าน A B C D ไล่ไปก่อนให้ดูว่าแต่ละก้อนเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรแล้วค่อยมาดูคำถาม And then come back for the details, right? Okay. So that way you don't spend, what am I looking for, right? In one. ถ้าสมมุติว่าเราไม่อ่าน A B C D ก่อนใช่ไหมครับแล้วเรามานั่งไล่ทีละข้ออย่างเงี้ยมันก็จะกลายว่าเราต้องดูกลับไปกลับมามึนเสียเวลาด้วยนะครับใช้เวลาอ่าน A B C กับ D ไปก่อนจะได้รู้ว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเนาะ Because one's quite tricky. One is quite tricky. Okay.เรา assume ว่าตอนนี้เราได้อ่านทั้ง4 choice เรียบร้อยแล้ว
let's assume that we have already read A B C D Okay. let's try to answer question number 1ข้อแรกบอกว่า information about the kind of music Johnny plays Okay. โอเคถ้าเราได้ทำการสำรวจล่วงหน้านะครับเราจะพบว่าตรงนี้ครับอยู่ใน choice C ตรงนี้บอกว่า rock star Johnny James so what does rock star mean So rock star means he plays rock music. Okay has a new CD out it's called Rock On okay. Right. So that also gives you another hint. If you don't know what rock star is, he's got a CD out called Rock On. So what kind of music would it be? Mm-hmm. It would be usually rock, because usually you talk about, a pop song called, right? So it usually, or a country song called, so that way it gives you the detail. Okay I noticed that some people answered A for the first one why would A not be correct Oh, new theaters presents two well A concerts. tells you what instrument he He plays plays. ข้อ A บอกแค่ว่าเขาเล่นกีตาร์แต่ไม่ได้บอกว่าเขาเล่นดนตรีประเภทไหนถูกไหมครับ Correct. ที่ถูกต้องเนี่ยคือข้อ C ที่บอกว่าเขาเป็น rock star เล่น rock music นะครับอันนี้ต้องระวังนิดนึง Kind นะ of music, what not, kind of music not the instrument. ใช่ข้อ 2 information about ticketsอันนี้ชัดเจน a lot of people got this right Oh yeah. it says here only 10 this is a pound sign right Yes, นี่ here คือ we go สกุล again. เงินนะครับ10 ปอนด์เนี่ยตรงเนี้ยอันนี้พูดถึง Yep. ว่ามันมีที่นั่งในราคา10 ปอนด์เหลือเท่านั้นราคาอื่นเนี่ยเต็มหมดแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้น information about tickets เนี่ยอยู่ในข้อ A ถูกต้องเลยนะครับ number 3 the names of the other musicians ในวงนี้มีสมาชิกวงคนอื่นๆชื่ออะไรกันบ้างดูตรงไหนokay some people got it right it's here so Johnny is the rock star right and then you Correct. got band member Max March who plays bass Cat DeVille or DeWild DeWild plays drums so information about the other band members would be in C ตอบซ้ำได้นะครับไม่ผิด okay number 4 news about a motor accident ข่าวตรงไหนบอกเรื่องของอุบัติเหตุทางรถยนต์บ้างครับก็น่าจะเป็นอันนี้ใช่ไหม singer in crash มาดูที่ข้อดีนะครับ singer in crash Johnny James was in a car crash last night near his house ใช่เลย The word here that you have to look at motor accident. So motor means could be a car, could automobile be motorcycle right? ยาน So พาหนะอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับยานพาหนะครับซึ่งตรงนี้ตรงกับคำว่า crash Johnny ขับรถไปแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ very good number 5 the exact dates of a concert right here โอเคมีคนตอบถูกนะครับก็คือวันที่11กับ12 October ถูกต้องนะครับ the cost of Johnny on rock on Johnny sorry rock on Johnny I'm thinking on the rocks already my mistake okay cost of rock on Johnny is the CD correct. you want to know the price Correct. where is that right here มันคือ heading ของข้อ C ใช่ไหมครับ CD C of the week พูดถึง Rock on Johnny ราคา 11.99 ปอนด์ so that is correct and where Johnny lives number 7 Johnny บ้านอยู่ที่ไหนครับมีคนตอบมาให้แล้วนะก็คือ London right he crashed his car near his house in London so that tells you where he lives very good ประมาณนี้ครับนี่ไม่ยากมากจนเกินไปเนาะSo we didn't use B. We didn't use B at all. So they use that to trick you. So right. remember, not only is it one, because sometimes it's only one ad, right? Or one packet, but now they have many that is the same answer, right? Because D is, we have it in 2 and C is in 2, right? So make sure that you can put the same answer, right? Because that's where it is, right? So don't try to think, oh, I have to use B. No. ไม่จำเป็นนะอย่างข้อ B ยังไม่ได้ถูกใช้เลยนะครับก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะตอบอะไรผิดนะบางทีมันถูกต้องแบบนี้นะครับเราก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรกับมันมากนะครับโอเค Oh boy. part 4ที่จะเป็น text ที่ค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับแต่ทีนี้ผมตัดมาเป็นบางท่อนบางตอนเพื่อให้ตรงกับคำถามนะครับโอเคลองอ่านข้อนี้ดูครับในชีทผม
ผมน่าจะไม่ได้ใส่ตัว text ให้นะครับขออภัยด้วยดูจากในหน้าจอแล้วกันนะครับคำถามคือ Lucas took the train into London because it was สาเหตุที่ลูคัสนั่งรถไฟเข้าไปลอนดอนนี่เพราะอะไรครับราคาถูกเร็วหรือว่ามันใกล้ดูจากใน text there's a word near here right is that the answer no okay so I decided to take the train the Heathrow Express to London not to save money so not cheap Correct. but because it's faster than a taxi Correct. and it's because it's quick So faster means quick. โอเคนี่ต้องระวังแล้วนะครับบางข้อมันดูเหมือนจะเป็นคำตอบแต่ก็ไม่ใช่นะอย่างเงี้ยครับถ้าเราเลือกข้อ B เนี่ยถูกต้องเลยนะครับ quick So that's why you have to read through. that's why you have to read and really understand Correct. what they're asking for ข้อที่2ระวังนิดนึงครับถามว่ารถไฟจาก Heathrow ไป Paddington เนี่ยใช้เวลากี่นาที5 นาที10 นาทีหรือ15 นาทีHow long? I say 10 no wait it should be more than 10 waited 10 minutes okay a lot of people say 15 where do you see 5 is there 5 in the text anywhereไม่มีthere's a 5-minute walk right office is 5 minutes from Paddington But that's not transportation. okay so now we're confused we have 5 we have 10 and 15 so I have an interview in London Right. I flew into Heathrow Airport Correct. and then I take the train from Heathrow Airport to London right Correct. I have to wait 10 minutes for the train Right. So you're waiting okay for the train to come. okay once the train comes I get on the train And the train takes 15 minutes correct. to London Correct. and then the office that I need to do the interview is 5 minutes from the station Correct. but the question asked me how long does it take for the train to go from Heathrow to The station. So how long were you on the train? okay Right. so it's actually 15 Correct. คำตอบคือ15นะครับถามแค่ว่านั่งรถไฟนานแค่ไหนตรงนี้งงไหมครับอันนี้มันค่อนข้างจะเริ่มหลอกเราแล้วนะฮะคือเรารอรถไฟ10 นาทีเรานั่งรถไฟ15 นาทีจากสนามบินมาถึงเสร็จแล้วที่เราจะต้องไปเนี่ยมันห่างจากสถานีออกไป5 นาทีแต่เขาถามแค่ว่าระยะเวลาที่เราอยู่บนรถไฟเนี่ยจาก Heathrow มาถึง Paddington เนี่ยมันใช้เวลาเท่าไหร่คำตอบคือแค่15นะครับโอเคนะตรงนี้ไม่งงใช่ไหมครับ And journey would have been your key word, right? journey Yeah. After a 15-minute journey. okay Or it could be a 15-minute trip, right? 15-minute Meaning trip. the time, right? okay number 3 who did Lucas meet first at AGC Computers Lucas เจอใครเป็นคนแรกที่ AGC is it Nick Kane Tim Buckle or Gina Firth my interview was with Nick Kane the director ในความจริงแล้วเป็นประธานบริษัทนะครับ Nick Kane เราจะต้องไม่สัมภาษณ์กัน Nick I Kane walked through the door. แต่พอเดินเข้าไปผ่านประตูไปปุ๊บทายซิผมเจอใคร Tim Buckle, who was an old friend. and his wife Gina Firth. knows my sister we had a chat โอเคได้คำตอบแล้วเราต้องมาอินเทอร์วิวกับ Nick Kane แต่คนแรกที่เราเจอคือ Tim Buckle ต้องครับข้อ B ถูกต้อง and then Lucas รู้สึกยังไง during the interview relaxed tired worried I felt nervous before I walked into the room But whoa where's the but well it says nervous before right the question asked during the interview correct. หลอกอีกแล้วคำถามถามว่าระหว่างสัมภาษ That's ณ์ why I รู้สึก said ไง but. แต่ประโยคแรกของพารากราฟ 2บอกว่าก่อนจะเข้าไปรู้สึกตื่นเต้นแต่พอเข้าไปแล้วเจออะไรครับที่ตื่นเต้นเพราะว่านอนก็น้อยนอนมา3 ชั่วโมงนะแต่ปรากฏว่าคนที่เขาอินเทอร์วิวด้วยเนี่ยใจดีมาก So pleasant. So pleasant pleasant is one of the key words too. Pleasant means it's very nice nice. very easy going Correct. So my put me very comfortable. ทำให้ความกังวลของฉันเนี่ยหายไปหมดเลย my worries disappeared immediately and felt comfortable
relax เหมือนตอนแรกเหมือนคำตอบจะเป็น nervous เหมือนจะเป็น worry ข้อ C เพราะอ่านไปมันกลายเป็นข้อ A ไว้ครับตรงนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับ good okay B1 oh little harder but okay little harder just a little bit not very hard no not very โอเคโอเคมาถึง B1 บ้างนะครับเมื่อกี้ A2 ผ่านไปแล้ว B1 ก็เริ่มต้นมาก็จะเป็นภาพเป็นประกาศอะไรเงี้ยก่อนจะเริ่มจากง่ายๆก่อนอันนี้เป็นน่าจะthis should be some kind of an announcement to let what does it mean to let to rent oh here we go the British again yes to Okay. rent let คำว่า let ตรงเนี้ยอันนี้เป็นคำที่อังกฤษมากๆนะครับเหมือนกับคำว่าให้เช่าto rent เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นประกาศว่ามีห้องว่างให้เช่าน่าจะเป็นหอพักใช่ไหมครับสำหรับเด็กมหาลัยอะไรก็ว่าไปแล้วก็มีคำอธิบายดังนี้ไม่ว่าจะเป็นห้องเดี่ยวหรือห้องที่มี roommate ใช่ไหม single or shared accommodation ทั้งระยะสั้นระยะยาวนะครับ short term long term เปิดเสียงยังไงนะ ไอ้คำที่หายไปคือน่าจะเป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งเกี่ยวกับหอพักนี้นะครับ no facilities nothing at all he has to go to the gas station oh no good no vacancies not a hotel well if it's not vacant then why would you put it on the oh that's true announcement right ฉะนั้นอันนี้น่าจะพูดถึงข้อดีใช่ไหมครับข้อดีก็คือแบบจุดแข็งใช่ไหมจุดแข็งจุดอ่อนใช่ไหม okay good จุดแข็งคืออยู่ใกล้มหาลัยจุดอ่อนคือไม่มีห้องว่างให้เช่า โอเคที่ make sense ที่สุดคือ near college นะครับบอกว่าหอพักเนี่ยอยู่ใกล้ถ้าเป็นนักศึกษาเราชอบอะไรตื่นสายแต่ก็ยังไปเรียนทันนะเพราะว่าหอเราอยู่ใกล้ใช่ไหมครับ so fully furnished means I get a bed right fully furnished means you have all the furniture okay good you don't have to buy or get furniture okay good okay number 2 using your travel card like for public transportation oh my BTS card or Right. MRT card make sure you have enough money on it oh yeah that helps show card at start of travel journey adventure keep card with you at all times oh yeah report loss immediately of course because all my money will be gone in my card โอเคข้อนี้คิดว่าตอบอะไรครับพูดถึงบัตรที่ใช้โดยสารเนาะบัตรโดยสารเป็นแบบน่าจะเป็นแบบเติมเงินนะก็make sure ว่าเรามียอดเงินในนั้นเพียงพอก่อนที่จะเริ่มเดินทางใช่ไหมครับ adventure ก็ผจญภัยนิดนึงใช่ไหมการเดินทาง travel card ใช่แต่ว่าการเดินทางตรงนี้เราใช้คำว่า journey ต้องแล้วนะครับ so show card at start of journey yeah because it's a card not an adventure you're not going on a trip right okay very good ข้อ 3 ครับ read the text choose the correct answer to complete each text นี่น่าจะเป็นประกาศที่สวนสนุกเนาะ thanks for visiting we hope you have enjoyed your day out at Harling Fun Park and that you will want to come back remember to bring this leaflet ให้เอาใบปลิวเนี้ย leaflet yeah this leaflet this oh this okay thing you see here. advertisement yeah this leaflet. piece of paper okay good ให้เอากลับมาตอนไหนครับ if you've forgotten something หรือว่า to get another cheap ticket or when you visit us again and we will let you into the park for half price oh excellent so I just have to remember not to throw it away and bring it back for half price นี่ก็คือเราเดินผ่านประตูไปแล้วเขาแจกใบปลิวนี้ให้เพื่ออะไรเพื่อเชิญชวนให้เรากลับมาอีกรอบหนึ่งเราจะได้ลดค่าตั๋ว 50% so when you visit us again good. the price will be half good okay very good okay ข้อ 4 ครับ hot seafood salad Ooh. An unusual and exciting new dish for your summer picnics chop tomatoes onions and cucumbers and add 150 to 200 grams of prawns per person so this is kind of like a cooking instruction right so you're telling you how to make something right well no yeah chop tomatoes onions cucumber and then add 150 to 200 grams of prawns per person okay yeah sure then good. add fresh chili chilies. peppers to salad dressing is it before or after or as on a bed of cold white rice oh
so you add before you serve I think so. or you serve first and then add later Oh, no, okay so you add before serving before. okay very good bed of white rice so you put rice on your bed or Oh, no, what on is your that? plate. Oh, okay so you have a plate and you take some of the white rice and you spread it Yeah, so they say that's a bed that your prawns will, because it looks like a bed, right? It's a square amount of rice. so you don't put rice on your actual No, bed well, only if you want to, but no, got it on the plate on the as you're plate. serving okay got it number 5 timetable information Oh, there here will we be go. engineering work on the line this weekend so maintenance work engineer will do Correct. work on line means what train station? Train line, train yeah, lines yeah, okay. train line. จะมีการซ่อมบำรุงเรียกว่าทางรางรถไฟนะครับ engineering work on the So line causing this weekend. delays means stop, ซึ่งจะ right? ทำให้เกิดการดีเลย์ใน Like the BTS does services sometimes. ถ้าใครมีโอกาสได้มากรุงเทพนะครับหรือว่าได้ใช้รถไฟฟ้าในกรุงเทพเนี่ยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่รถไฟฟ้าขัดข้องบ่อยมากเดี๋ยวก็แบบขัดข้องบางทีเนี่ยแบบติดกันหลายๆวันเลยนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ครับก็คือพอมีปัญหาปุ๊บมันก็จะทำให้เกิดดีเลย์ใน service หรือการให้บริการนั่นเอง Good, so. all right Excellent. some delay to some services check times before you start your journey again Yeah. okay very good โอเคมาถึงพาร์ท 2ครับอันนี้เป็นคล้ายๆอันแรกเลยเติมคำในช่องว่างแต่ทีนี้เนี่ยtext จริงๆนะมันจะยาวกว่านี้นะครับเพราะว่า choice ที่ให้มาเนี่ยมันมีอยู่7ข้อด้วยกันซึ่งข้อหนึ่งจะเป็น extra แต่ทีนี้ผมตัดแค่ท่อนหนึ่งมาให้ดูนะครับตัดให้ดูทีละท่อนเพราะว่าถ้าเกิดว่าให้ดูทั้งหมดเลยเนี่ยตัวมันจะเล็กมากเราจะอ่านไม่ออกนะครับงั้นเราดูแค่ช่องที่1กับ2ก่อนแล้วจาก7 choice ที่เราเห็นเนี่ยคิดว่าน่าจะเลือกข้อไหนนะครับ Remember, there's an extra sentence. There's an extra sentence that won't be used โอเคตรงนี้จะเริ่มยากขึ้นเพราะว่าสิ่งที่เราจะต้องนำไปใส่ตรงเนี้ยมันคือประโยคมันไม่ใช่คำศัพท์แล้วมันคือประโยคเพราะฉะนั้นเราจะต้องเช็คข้างหน้าเช็คข้างหลังและดูความหมายว่าเอ๊ะประโยคที่หายไปเนี่ยมันจะต้องมีความหมายประมาณไหนเราถึงจะสามารถเลือกประโยคที่ถูกต้องได้นะครับ so what is this about It's about karaoke. Is that singing right Oh, yeah. โอเคนี่เป็นเรื่องของคาราโอเกะนะครับ You guys know Thailand. แน่นอนเราคุ้นเคยคาราโอเกะอยู่แล้วนะอันนี้จะพูดถึงที่มาที่ไปของคาราโอเกะนั่นเองโอเคthere are many different types of popular entertainment Most successfully of these are usually very simple. พูดถึง popular entertainment ก็คือความแบบสิ่งที่ให้ความบันเทิงในยุคปัจจุบันนี้นะครับซึ่งหลายๆอันเนี่ย most successful of these are usually very simple ประเภทที่ประสบความสำเร็จมากมันมักจะไม่ซับซ้อนง่ายๆนะครับข้อที่1ครับตอบว่ามีคนตอบข้อ G มีคนตอบข้อ A อันนี้พูดถึงว่าถ้าพูดถึง entertainment popular entertainment โดยรวมที่เรารู้จักกันในปัจจุบันส่วนมากแล้วเนี่ยที่ประสบความสำเร็จมากมักจะเรียบง่ายไม่ยากมากตัวอย่างหนึ่งในนั้นน่าจะเป็นคาราโอเกะใช่ไหมถ้าเราอ่านจากตรงเนี้ยแล้วเราลองเดาดูนะครับถ้าใช่มันจะตรงข้อ G บอกว่า karaoke is a perfect example of this type of success story เห็นด้วยไหมครับถ้าเห็นด้วยเราก็ตอบข้อ G ไปเลยครับเป็นตัวอย่างหนึ่งตรงนี้ต่อมาครับ karaoke is a Japanese word which translates as empty orchestra ก็คือวงดนตรีที่ว่างเปล่าความหมายของคาราโอเกะในภาษาญี่ปุ่นก็คือ empty orchestra The idea is that music of a song is played without the words ไอเดียของคาราโอเกะก็คือเล่นเพลงโดยไม่มีคำพูดไม่มีคำร้อง empty right no words ประโยคต่อมาน่าจะเป็นประโยคว่าอะไรครับในเมื่อไม่มีคำพูดไม่มีคำร้องแต่ว่าเราสามารถอ่านคำพวกนี้ได้จากหน้าจอถูกไหมสอดคล้องกันใช่ไหมครับข้อ E correct people read these from a screen and sing along to the music Good. The result may not always be of great musical quality it is however usually great fun
Good. เราใช้คาราโอเกะเป็นที่ระบายใช่ไหมครับ เวลาที่เรารู้สึกเศร้าหมองเราก็ไปร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไม่ต้องคาดหวังเรื่องของ musical quality ไม่ต้องคาดหวังว่าจะร้องตรงหรือว่าออกมาเพราะไม่สนใจครับ อันนี้คือเอาสนุกอย่างเดียวนะครับนี่คือจุดมุ่งหมายของคารา This โอเกะ one's also easy because they understand karaoke. That's right. That's right. โอเค เราตอบ G กับ E ไปแล้วมันเราตัด2ข้อนี้ออกนะครับ ตัดไป2 choice ดูต่อนะครับ เราจะเหลือ5 choice ละ A B C D กับ F ข้อที่3ครับว่างๆมาก่อนเลย แล้วก็ตามมาด้วยประโยคที่ว่า It has been around for as long as people have made music. So what we're looking for is karaoke is nothing new. Correct. It's been around for a long time. Correct. น่าจะตรงกับข้อไหนครับคาราโอเกะน่าจะมีมานานแล้วมันไม่ใช่ไอเดียใหม่ข้อดีหรือเปล่าครับ Nobody knows how karaoke became so popular หรือว่าเป็นข้อ A ไหมครับ The idea of singing along to background music is not new ไอเดียที่ว่าร้องตามท่วงทำนองที่เป็น background เนี่ยมันไม่ใช่ไอเดียใหม่แล้วตามมาด้วยประโยคที่ว่า It has been around for as long as people have made music สอดคล้องไหมครับไอเดียนี้น่าจะสอดคล้องนะเพราะฉะนั้นข้อ A ครับความคิดที่ว่าร้องตามเนี่ยมันมีมานานแล้วตั้งแต่คนเริ่มทำดนตรีในยุคก่อนๆใช่ไหมครับต่อมาครับ karaoke has basically developed a tradition which already existed แน่นอนนี้ก็คือคอนเฟิร์มว่า karaoke เนี่ยก็คือพัฒนามาจากไอความคิดนี่แหละนะครับที่มีมาก่อนหน้านี้แล้วข้อ 4 บอกว่า blank อะไรก็ไม่รู้ in a word technology สิ่งที่หายไปคืออะไรครับข้อ 4คาราโอเกะเนี่ยสร้างมาจากไอเดียที่มีมาก่อนหน้านี้แต่ทีเนี้ยมันเหมือนกับมาทำเพิ่มมันมาใช้อะไรบางอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนใช้ไอเดียของเมื่อก่อนแต่ว่ามันใส่อินกรีเดียนอะไรบางอย่างลงไปซึ่งอธิบายได้คำเดียวคือคำว่าเทคโนโลยีข้อ C ถูกต้องครับ What it has done is use something which did not exist in earlier times because tradition. So you take the existing idea and they put technology into it. Correct. And it became karaoke. Correct. Okay. So your key word is tradition. Tradition. Where is it at? Tradition. See, very good. Teacher, very good. I didn't even see that. Thank you. โอเค3-4 ผ่านไปครับเราตอบ AC แล้วประโยคสุดท้าย karaoke records both music and words and lets people put them together karaoke อัดเสียงเพลงแล้วก็คำพูดแล้วก็ให้คนเนี่ยเอามาผสมรวมกันเอง Because it could have been F also, so that's why I pick up tradition, huh? Yeah, so โอเค2 ช่องสุดท้ายกับ3 choice นี้ครับ We don't usually know who first had the idea for any type of popular entertainment. These things seem to develop by themselves. โดยปกติแล้วเนี่ยเราไม่ค่อยรู้หรอกว่าpopular entertainment เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงใครเป็นคนทำมันมักจะเกิดขึ้นด้วยตัวมันเองแต่ทีนี้พอมาดูข้อ 5 ครับประโยคที่ตามมาว่า in fact แสดงว่ามันจะต้องมีความขัดแย้งเกิดขึ้นใช่ไหมครับดีไหม Should it be D ถ้าเราอ่านเลยข้อ 5 ไปหน่อยนะอ่านตรง in fact นะครับ in fact it is generally accepted that the idea for karaoke as we know it today belongs to someone แสดงว่าคาราโอเกะเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาด้วยตัวเองถ้าเราดูดีๆแล้วในความเป็นจริงแล้วคาราโอเกะมันเกิดขึ้นจากคนคนหนึ่งที่ชื่อว่าไดซึเกะInoue That's the guy who invented karaoke yes เพราะฉะนั้นตรงข้อ 5 เนี่ยใช่ข้อ should it be D ตรงนี้ต้องเป็นแฟกต์ที่ขัดแย้งนะครับคือเขาบอกว่า popular entertainment ทั่วไปมักจะเกิดขึ้นด้วยตัวเองไม่รู้ว่าใครเป็นคน invent แต่ในกรณีนี้เนี่ยคาราโอเกะเนี่ยถูก invent โดยไดซึเกะเพราะฉะนั้นเป็นข้อ B ครับ Yep. With karaoke however this is not the case correct อธิบายตามด้วย in fact ในความเป็นจริงแล้วin fact is your correct is to explain the fact correct to counter
example correct. the previous So statement. that's why you sometimes, if you're not sure, you have to read, continue reading, right? Okay. Otherwise, you will give the wrong answer. เพราะฉะนั้นคาราโอเกะเนี่ยเป็นความคิดของไดสึเกะนะครับ unfortunately แต่โชคร้ายมากที่คุณไดสึเกะเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ไปจดทะเบียนการค้าหรือไปจดลิขสิทธิ์นะครับ he never registered the name officially and missed the chance to make a lot of money แล้วก็พลาดโอกาสที่จะทำเงินมากมายมหาศาลเลยเพราะเขาไม่รู้เนี่ยว่ามันจะโด่งดังไปทั่วโลกแบบนี้ใช่ไหมครับ He did win an award for a new way for people to tolerate each other โอเคตามมาด้วยข้อ 6 ครับเขาไม่ได้จดทะเบียนการค้าเขาไม่ได้ไปจดว่าเป็นของเขาก็ไม่ได้เงินเขาพลาดโอกาสทำเงินตรงนี้ไปแต่ถ้าสมมุติว่าเขาทำกับคาราโอเกะนะเขาคงจะได้เงินมหาศาลถูกไหมเพราะฉะนั้นก็คือข้อ F นั่นเองครับ F So if karaoke has done this, it is truly priceless. Correct. Priceless means Meaning you, because look at all the happiness it has brought to many people, right? So you can't put a price on what it's did for everybody because look how popular it is priceless in not only Thai culture but ไม่สา Filipino มารถประเมิน culture. ค่าได้มันมีมูลค่ามหาศาลมากจนประเมินไม่ได้ You can't put a price on it On happiness, so that it brings. priceless ไม่ได้แปลว่าไม่มีราคาหรือว่าราคาถูกมันไม่ใช่นะครับมันตรงกันข้ามกัน priceless คือประเมินราคาไม่ได้หาค่าไม่ได้นะครับมันมีค่ามหาศาลมากโอเค makes perfect sense But he did lose a lot of money because he didn't put it as a patent, right? True. So yeah. Too bad โอเคพาร์ท 2ผ่านไปนะครับมาถึงพาร์ท 3บ้างพาร์ท 3ตรงนี้ถ้าเราจำได้ในของ A2 ที่มันเป็น text A B C D จำได้ไหมครับมี A B C D แล้วก็มีตารางให้เลือกว่าข้อมูลตรงนี้มาจาก choice ไหนข้อมูลตรงนี้มา choice ไหนอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็น A B C D เหมือนกันเพียงแต่ว่ามันเป็น choice ที่ค่อนข้างยาวแล้วก็มีคำอธิบายมี detail อยู่ในนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในพาร์ทเนี้ยใช้ strategy เดิมเราแนะนำว่าให้อ่านแต่ละ choice แบบนี้ก่อนครับอ่านข้อ A ก่อนแล้วพยายามคิดว่าพยายามนึกพยายามเขียนว่า topic ของมันหรือว่ามันน่าจะใจความสำคัญของมันน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเพราะว่าเราจะได้ refer กลับมาเวลาที่เราต้องการหาข้อมูลเวลาที่ไปตอบคำถามนะครับนี้เราดูทีละตัว A B C แล้วก็ D ค่อยๆดูไปก่อนที่จะไปดูคำถามด้วยซ้ำเราดู choice นี้ก่อนโอเค so for A มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ Welcome to Grange Lodge. Grange Lodge. Guests are free to come and go at any time, but we would ask you to enter quietly after 11 p.m. as others may be sleeping. ถ้าเราดูเผินๆตรงเนี้ยมันดูเหมือนจะเป็นประกาศแจ้งให้ทราบสำหรับแขกที่จะมาพักณที่พักแห่งหนึ่งถูกไหมครับ This is kind of like general information for guests. เพราะฉะนั้นเราจะ label ตรงนี้ว่าเป็น information for hotel guests ไว้ก่อนที่ไม่ต้องดูรายละเอียดทั้งหมดนะเราฟันธงว่าคร่าวๆอันนี้คือข้อมูลสำหรับแขกที่มาพักนะครับมาดูข้อ B กันบ้าง Please take the time to tell us how you enjoyed your stay. As the manager, I value any comments our guests make and use these to improve our service. ในฐานะที่ผมเป็นผู้จัดการนะครับผมต้องการที่จะทราบความคิดเห็นของท่านหลังจากที่ได้มาใช้บริการที่พักของเราอันนี้น่าจะเป็นอะไรครับ So I have a complaint. Oh, you have a complaint. Yeah, so that's where I would also give a complaint, right? Because they want to know how I enjoyed my stay. This would be a survey. Correct. So I want your opinion. Correct. What do you think of my hotel? Correct. So this would be. So I can do a positive or a negative. Right. So hotel survey for guests. นะครับข้อ B จะเป็นอันนี้มาดูข้อ C กันครับ It's the best place I've ever stayed. You have to try it. So this is a positive. It's like a review. Yes. This is my opinion telling you that this is the best place. อันนี้น่าจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวใช่ไหมครับเป็น review อาจจะเป็นจดหมายที่ผมเขียนไปบอกแมรี่ว่านี่คุณถ้าคุณมาที่นี่คุณต้องมาพักที่นี่นะอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น a letter to a friend อันนี้เป็น personal ก็ดีครับ Thank you for your reservation. We confirm that your online special room rate is $44. Please confirm that you accept these terms by clicking on reply and blah, blah, blah.
so I have already booked my room and I Correct. get this right Correct. โอเคอันนี้เป็น booking confirmation เราจองห้องไปแล้วเราได้ข้อมูลนี้กลับมาขอบคุณที่จองนู่นนี่นั่นนะครับก็มีข้อมูลให้ So now, if you've noticed, they've actually though they've made some mixes here, right? Because they've used American $44, right and the time. Usually we don't go military time. We usually use 1 o'clock, 1 p.m. right? So they've kind of mixed them. So you have to know when you're reading the differences, right? So just be a little bit aware. okay good point นะครับ Mary บอกว่าตรงนี้แอบมีความเป็นอเมริกันด้วยอย่าง44เนี่ยดอลลาร์ไซน์ตรงนี้เป็น US ดอลลาร์นะครับเวลาเป็นเวลาบ้านเราฮะ13 นาฬิกา 21 นาฬิกาซึ่งก็แปลกดีเหมือนกันอาจจะมี mix แบบนี้มาบ้างในข้อสอบนะครับก็ให้ระวังokay so now we know what A B C D's are let's look at the choices let's look at the Okay. questions โอเคให้ตอบนี่ครับ1 ถึง 7ค่อยๆดูทีละข้อนะครับข้อ 1ถามว่า text ไหนเป็น is from a letter to a friend that should be easy Yeah. right on โอเคเราจำได้ครับคล้ายครับคาว่าไอ้ C เนี่ยมันเหมือนจะเป็นจดหมายเขียนถึงเพื่อนใช่ไหมโอเคก็ตอบได้โดยไม่ต้องคิดเลยครับใช่ครับ letter to a friend is C ข้อ 2ครับis for hotel guests to read on arrival อันนี้ข้อ 2เนี่ยบอกว่าเป็น text ที่เอาไว้ให้แขกได้อ่านตอนที่มาถึงเป็นครั้งแรกถูกต้องก็น่าจะเป็น information for hotel guests the first one right if you think so that's correct ได้2ข้อแล้วง่ายใช่ไหมครับไม่ยากเลยเพราะว่าเราอ่านก่อนล่วงหน้าเราเลยรู้ไงเราไม่ต้องมาเสียเวลานั่งหาเนาะต่อมาครับข้อ 3ครับ text ใดต่อไปนี้ให้คำตอบสำหรับคำถามต่อไปนี้ข้อ 3ถามว่า what is the name of the hotel manager Oh. well I remember seeing that I did in the survey Yes. ใน survey ลงท้ายมีชื่ออยู่นะครับ thanks again for your feedback Jan Bartlett Yes. that's the hotel manager's name Correct. โอเคอันนี้ครับข้อมูลนี้หาได้ในข้อ B ถูกต้องข้อที่ 4 how can someone see what the rooms were like Oh, I remember they had a ถ้าอยาก gentleman took photos. ถ้าอยากรู้ว่าห้องพักหน้าตาเป็นยังไงข้อมูลนี่อยู่ตรงไหน photos where He posted photos, he posted photos I think. you think so you're right I put some photos in with the letter so you can see what it's like very good observation อยู่ใน letter to a friend นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลตรงนี้เรื่องของห้องพักรูปว่าหน้าตาเป็นยังไงมันไม่ได้มาจากโรงแรมมันมาจากแขกที่ไปพักแล้วแชร์ให้กับเพื่อนนะครับ Number 5 when do guests have to leave their rooms แขกเนี่ยจะต้องเช็คเอาท์เมื่อไหร่ 11. How did you know When I was reading through, I skimmed the. Mary นี่จะเก่งเรื่องการเก็บข้อมูลมากนะครับตรงนี้ครับ Check out by 11. check out by 11 right here please vacate rooms and check out by 11 Yeah. correct okay how can guests pay จ่ายเงินยังไงเอ่ย remember this one in the booking confirmation Oh, that's right. see you've already booked the room right but you still have to pay That's right. right so confirm and reply enter card details for payment I was too busy looking at the dollar and the. okay so reservation process is one thing and you still have to pay Correct. for your reservations โอเคเพราะฉะนั้นเราจองเรียบร้อยแล้วได้รับการตอบ My รับมา credit card. แล้วเราก็จะต้องทำขั้นตอนถัดไปก็คือการจ่ายเงินใช่ไหมครับตรงนี้ให้ข้อมูลเรื่องของการใส่บัตรเลขบัตรหรืออะไรก็แล้วแต่ในการจ่ายเงินสุดท้ายครับ how can guests get information when there's no one at the reception desk so if you arrive late at night and no one's home what do you do It was in the first text. it's in the first text correct right guests are free to come and go anytime but we would ask you to enter quietly after 11 okay
reception is open from 6 to 10 Oh, that's right. Please call. please call so ถึงแม้ว่าeven though there's nobody there you can still enter check in correct ประมาณนี้ครับสำหรับ Oh, and they charge you for internet. what Internet. small charge อินเทอร์ Oh. เน็ตไม่ฟรีเนาะเก็บมีค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆนะครับโอเคso that's part 3 Okay, let's go to part 4. okay let's go to the last part Oh no. Superman There's a lot อัน of นี้ก็จะเป็น text, Pete. นี่ก็จะเป็น reading comprehension ที่ยาวเนาะแล้วเราก็จะตอบคำถามตามที่เราได้อ่านนะครับ okay so read the 4 texts use a maximum for each oh the instruction is wrong sorry ตรงนี้ไม่ใช่นะฮะ okay so อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Superman right Superman is a fictional character with amazing powers many people consider him the greatest superhero ever Okay, All so right. let me make a suggestion. what's that When you look at the text, there are a lot of dates, correct? yes We're 1978, 1938, blah, blah, blah. right So make sure you look at the dates and kind of know what each date was for, right? okay that's a So good that point way it gives you a little bit of a hint, because when there's a lot of dates, you're very easy to confuse. โอเคเวลาเจอ passage ที่ยาวแบบนี้นะครับแล้วจะมีข้อมูลที่เป็นตัวเลขเป็นปีหรืออะไรเงี้ยที่มันมากกว่า1มากกว่า2ใช่ไหมให้เรามาร์กเอาไว้ก่อนนะครับว่าปี1978เกี่ยวกับเรื่องอะไร1938เกี่ยวกับอะไรคือแค่ให้รู้คร่าวๆไว้ก่อนแล้วก็ถ้าสมมติว่าเราเจอในคำถามเราค่อยย้อนกลับมาอ่านอย่างละเอียดอีกทีหนึ่ง Okay let's look at the first question First question asks, in which year did Superman first appear in comics? ปีไหนครับที่ซูเปอร์แมนเนี่ยได้ปรากฏในหนังสือการ์ตูนเป็นครั้งแรก So you have to look before 1978 for Superman's appearance in comics. Is it 1978? The character was created in the early 1930s. So that dates back like 48 years before, right? So the character first was created in the 30s, Right. and then in June of 1938, It's the first time the familiar figure public, first seen in Action Comics. correct, So the year is 1938. correct. Correct. Okay, อันนี้ชัดเจนนะครับก็ตอบได้ But most likely you'll hit the first date, right? 1938 Appearance in comics, so you have to know the difference. สิ่งที่ Yeah. เราต้องระวังตรงนี้ก็แค่ว่าอย่าตอบ1978เท่านั้นเองคือเห็นประโยค you have to look before 1978ปุ๊บตอบ1978เลยอย่างเงี้ยก็น่าเสียดายนะครับอ่านให้ละเอียดนิดนึงเนาะข้อที่2ครับ what nationality was the person who created comic book pictures for Superman คนที่วาดรูปซูเปอร์แมนเนี่ยเป็นคนสัญชาติอะไร Superman was created by an American writer, Jerry Siegel, but a Canadian artist colleague drew the character and designed his costume. So the person is actually Canadian. Oh, see, tricky. Okay, number 3. What could Superman not do before 1940? ก่อน 1940 Superman ทำอะไรไม่ได้ครับ Number 3.มาดู superpower ของ Superman กันบ้าง What was his last power? Okay, Superman's powers included great strength, incredible speed, and the ability to fly. So these 3 things are Correct. like signature strength, right? Signature powers. This last power was added only in the 1940s, which was the ability to fly. Okay. ครับคุณครูยกมือใช่ไหมครับ มีคำถามหรือเปล่าครับ ถ้ามีคำถามสงสัยถามได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีเดี๋ยวเราไปต่อนะฮะ โอเค ข้อ 3 ตอบว่า fly นะครับ Number 4. What was the occupation of Superman's father? Oh.
What did his dad do? A couple found Superman as a baby after his father. Scientists on the distant planet Krypton Good. sent him into space before the planet exploded. คุณพ่อของซูเปอร์แมนเป็นนักวิทยาศาสตร์ส่งลูกออกมาจากคริปตอนก่อนที่ดาวคริปตอนจะระเบิดนะครับ Number 5 How many people does the text say escape from Krypton ใน passage นี้นะครับระบุว่ามีคนที่หนีออกมาจากคริปตอนได้ทั้งหมดกี่คน So Superman believed that only he escaped from Krypton because his father sent him, right? Correct. Sent him out from Krypton before it exploded. Correct. Later, he discovered that his cousin Kara also got away. So how many is that? Okay, so he's not the only one. Correct. He's got his cousin Kara as well. So the answer is 2. Correct. So that's why you have to believe, right? Well, Because when it says according to the text, right? right. The text says it means that you have to read and refer to the information in the text Correct. in order to get the right answer. Correct. Okay, ข้อ 6 ครับ What could protect Superman from kryptonite rays? Superman เนี่ยเป็น Man of Steel ไม่มีอะไรทำอันตรายเขาได้ยกเว้นkryptonite ซึ่งเป็นแร่เป็นหินใช่ไหมครับจาก Planet Krypton แต่ว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งที่สามารถปกป้องซูเปอร์แมนจาก kryptonite ได้นั่นก็คือ it's a common metal เป็นโลหะเป็นแร่โลหะธรรมดาทั่วไปนะครับที่ชื่อว่า lead this one is read as lead right Yes. lead ก็คือตะกั่วนั่นเองน่าสนใจครับตะกั่วจะอยู่ในไหนครับตะกั่วอยู่ในน้ำมันใช่ไหมสมัยก่อนน้ำมันเติมมีสารตะกั่ว ตอนนี้ก็ไร้สารหมดแล้วเนาะ and the last one ทำอะไรครับ where did Superman go to school he went to school he did he went to school in his hometown Smallville ถ้าเราเคยดูซีรีส์ Smallville นะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตของซูเปอร์แมนเนาะที่เขาได้เติบโตขึ้นมา Smallville Okay. So if you were a Superman comic enthusiast, you would probably know all these answers, right? Correct. But if you are not, then you have to be careful when you're reading, right? To pick out all the details. Excellent. Okay, so that's it for the reading part. Oh, Yeah, excellent. we covered all 4 parts for both A2 and กินข้าว B1, ไปจะมาเที่ยวกัน Now comes the fun part. which is writing. Okay. เรามาถึงพาร์ทสุดท้ายแล้วนะครับคือ part writing เนาะก็คงจะหวังว่าจะใช้เวลาไม่นานมาก เราเชื่อว่าทุกคนคงหิวแล้วนะครับเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราดู A2 กับ B1 นะซึ่งในแต่ละพาร์ทเนี่ยก็จะมีแค่2 task ให้เขียนอะไรบางอย่างเนี่ยเพียงแค่2 ข้อเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่นี้ที่เป็น part reading อะครับขึ้นอยู่กับเราเลยว่าเราจะใช้เวลาทำนานแค่ไหนถ้าเราอ่านเร็วหาข้อมูลหาคำตอบได้เร็วเราก็จะมีเวลาทำ writing มากยิ่งขึ้นแต่ถ้าเราใช้เวลากับ reading มากเวลาทำ writing เราก็จะเหลือน้อยลงนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการเวลาของเราแล้วครับ so what do we have to do in the writing part teacher Oh, well. Okay, so you on H2 you have to write some type of letter, right? So it can be an email for sure. or an answer, right? Or talk about something. Okay. Now, one thing. Okay, you can organize your thoughts on a separate piece of paper and then write your composed onto your answer sheet your answer sheet or computer. on the computer if you're doing it on the computer. Okay, thank you. And one thing you want to make sure, and it's because in Thai a lot of times you don't capitalize things, right? So make sure your punctuation and capitalization, and I can't emphasize this enough, especially when you do I. It's not a small I, it's a capital I.
I went to the market. It's a capital I. Okay. If you do somebody's name or a country or anything like that, a proper noun, it has to be capitalized. If it is not capitalized, they will mark you down immediately. Oh, that's not good. Okay. โอเคเวลาทำ part writing นะครับเราสามารถที่จะจดโน้ตใส่กระดาษอีกแผ่นหนึ่งได้นะถ้าเราทำเป็น paper base ใช่ไหมครับเราอาจจะมีกระดาษทดอีกใบหนึ่งนะครับเอาไว้เขียนเป็น bullet point หรือว่าไว้จดไอเดียเพื่อช่วยในการทำ part writing ได้ทีนี้สิ่งที่อาจารย์แมรี่เนี่ยค่อนข้างจะ concern นะครับก็คือให้เราระวังเรื่องของตัวสะกดเรื่องของpunctuation marks ใช่ไหมเครื่องหมายวรรคตอนต่างๆรวมไปถึง capitalization การเขียนตัวเล็กตัวใหญ่ใช่ไหมครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเวลาเราเขียนตัว I ที่แปลว่าฉันเนี่ย I เนี่ยนะมันจะต้องเป็นตัวใหญ่เสมออะไรเงี้ยครับเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่าถ้าเราลืมหรือเราทำพลาดไปโดยไม่ตั้งใจก็เสียคะแนนได้แบบน่าเสียดายเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็อยากจะให้เราระวังไว้ด้วยเวลาทดสอบนะครับโอเค What else do we have to do Okay. So make sure it's coherent. What does that mean, coherent? Coherent, meaning when you start out and you're talking about something and then you stop and talk about something else. Oh, okay. Okay, so you want to make sure if you're inviting somebody to something, you want to start out like, hello, Pete, I'm having a party. And then you continue with the time, the date, the place. You don't go, I'm having a party, please come. And time is 4:00 Saturday. Be there, right? You want to make sure everything is coherent. โอเคสิ่งที่อาจารย์แมรี่พยายามจะบอกครับก็คือว่าเวลาที่เราเขียนตัว writing เนี่ยคือภาษาพูดกับภาษาเขียนเนี่ยมันจะต่างกันมากเพราะว่ากระบวนการคิดของเราสมองในการกลั่นคำพูดออกมาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ writing เนี่ยมันเป็นอะไรที่เราจะต้องเหมือนต้องเรียบเรียงออกมาก่อนแล้วถึงจะสามารถเขียนต่อกันมาได้เพราะฉะนั้นไอเดียในการเขียน writing เนี่ยควรที่จะทำให้มัน coherent ก็คือมีความต่อเนื่องประติดประต่อนะครับไม่ใช่ว่าเขียนเรื่องประเด็นนี้แล้วกระโดดไปเขียนอีกประเด็นหนึ่งไม่มีความต่อเนื่องกันเลยอันนี้ก็จะถูก mark down เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นให้ระวังเรื่องของcoherence And as you see, there's many other ones that you would want to go through to make sure. But the other thing that you also do, keep in mind that if they ask you for 30 words, you make sure it's 30 words. Okay. Which is not a whole lot. It's not a whole lot. And if they give you a bullet point to discuss, don't put that bullet point in there and just add a few words around that bullet point. Okay. They put that bullet point in there to give you an idea and they want you to extend on it. Okay. สิ่งที่หลายๆคนทำพลาดในข้อสอบ writing นะครับก็คือว่าเวลาที่เราอ่านโจทย์เขาจะมีโจทย์มาให้ใช่ไหมบอกว่าให้เขียนแบบนี้แล้วก็จะมีข้อมูลเป็น bullet point มาให้นะครับคนส่วนมากทำพลาดตรงที่ว่าเอา bullet point ตรงเนี้ยไปใส่ในคำตอบตัวเองแล้วก็แค่เขียนเพิ่มเข้าไปอีกนิดๆหน่อยๆแค่นั้นนะครับซึ่งมันไม่ถูกต้องนะครับเขาจะรู้ทันทีเลยว่าเรา copy ตัวโจทย์เนี่ยมาใส่ในคำตอบเพราะฉะนั้นbullet point ที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นแค่การให้ไอเดียเราเฉยๆแต่ว่าสิ่งที่เราต้องเขียนคือเราต้องเขียนจากความคิดของเราล้วนๆนะครับเพื่อเป็นการตอบโจทย์ตรงนี้โดยที่สิ่งที่เราเขียนเนี่ยจะต้องมีข้อมูลครบถ้วนตาม bullet point ที่เขาให้มาอันนี้คือวัตถุประสงค์ของการทำข้อสอบนะครับไม่ใช่ให้เราลอกเอา bullet point เขามาทำให้เป็นของเราไม่ใช่อย่างนั้นนะครับOkay. Anything else you want to remind? No, I think we'll just get into it and they'll understand it a little bit มาดู better. กันครับจะได้มีไอเดียมากยิ่งขึ้นนะครับถือว่าเป็นการทบทวนไปด้วยเนาะตรงนี้ข้อมูลค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเราให้let's let them read on their own. Yeah, but Anything you a want to few remind? things that Okay. come out is okay. Make sure when you do your spelling. Spelling. Okay, spelling's really important. Punctuation. The vocabulary that you use, make sure it goes along with your sentence that you're using, right? That it is coherent, that you keep it all together, right? And don't go one idea
and then stop and go on another idea. Okay. Okay, you have to match them together. Okay, so I want to keep my writing continuous. Correct. There has to be a flow. Correct. But you talk about vocabulary. What if I don't know a lot of vocab? Then, okay, so you can keep it simple, but add some adjectives. All right. If you don't know a lot of vocabulary and you're talking about the weather, you can talk about it being sunny, foggy, right? You can give different adjectives just to describe that. That would Okay. extend your vocabulary. Okay. So I don't have to write fancy, No, but I just have to find some descriptive words correct. to make my writing sound more sophisticated. Correct. That's very tricky. Uh-huh. Okay. We'll take a look more into that as well. Okay. Okay. Teacher Mary, you want to talk about how to write an email? Oh, yes. Just briefly? Yeah, so Okay. you can go back and study this, but usually when you write an email, what we're looking for is you give a greeting, just like you Hello. noticed in the Hi, dear Yes, Mary. right. So just like you read in the reading prompt, right? They said hello and they gave their name. All right. Hello or hi is informal. Dear would be more formal. And then you give like an open line, like, how are you? Or Pete, I'm having a birthday party. Are It's you been a- available on Saturday? It's been a long time. Correct. Okay. Thank you for your email. Correct. So then you get into the meat, as we say, of the email. So why you're writing, okay? So it could be an invitation. It could be a question about something. It could be about anything, okay? And then you usually have a question, all right? Why you're writing the email. Can you make the event on Saturday? Or are you available to meet with me about something about work, right? If it's work related, okay? And then you always want to say thank you and give a little bit more information, like, I'm looking forward to meeting with you on Saturday, or I can't wait till you come to my party, okay? And then you do the closing, which you can do my best, Best regards. best Warm regards, regards. right? Later. Take care. Correct. Huxley. Okay. So yeah, so it's always a closing. All Okay. right. So if you follow this format, then you're pretty much you cover everything, so your email will be correct. โอเคสำหรับข้อสอบ Part Writing ของ Language Search นะครับถ้าเรายึดตาม format นี้เหมือนกับการเขียนอีเมลเนี่ยเราสามารถทำได้ทั้ง2 task อยู่แล้วสบายมากไม่ว่าโจทย์จะทำอะไรก็แล้วแต่เรายึด format นี้ไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเรื่อง format เนี่ยเราจะไม่โดนตัดขัดแน่นอนเริ่มต้นgreetings ขึ้นต้นด้วย greetings ก่อนเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็น hi hello หรือว่า dear ก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับโอกาสว่าจะ formal เป็นไม่เป็นทางการหรือว่า formal อย่างเป็นทางการก็แล้วแต่ใช่ไหมครับ opening line เปิดตัวอีเมลมาเนี่ยประโยคแรกควรจะเป็นการทักทายสอบถามสารทุกข์สุขดิบหรืออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมครับแล้วค่อยเข้าเรื่องที่ body paragraph ซึ่งจะเป็นสาเหตุที่เขียนมาหรือว่าจะเป็นการขอความช่วยเหลือหรือต้องการถามอะไรบางอย่างก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็จะมีการลงท้ายว่าหวังว่าจะได้รับการตอบรับโดยเร็วหรือว่าหวังว่าจะได้ยินจากคุณในไม่ช้านี้อะไรเงี้ยแล้วก็มี closing best regards kind regards พวกที่เราค่อนข้างที่จะคุ้นเคยนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของอีเมลที่เราใช้ในการทำข้อสอบนี้ได้สบายๆเลย Alrighty Okay. so let's take a little bit at the opening line. Yeah. So when you do this, okay, it's kind of like, I hope you're doing well, right? Or I hope things in Lampang are going well. All right. So doing well means about your health. About my health. Okay. Well. Or just want to know your general, how's everything? My well-being. Right. Okay. And then how are things going in your location? Hometown, Bangkok, Okay. Lampang, right. All right. And then you can ask like a polite question. How are you? Or how have you been? Okay. Next.
Okay, so now we're talking about the body of your email. Okay, so you can let people know of your idea, or it could be a suggestion. Okay, or let me know if you're available, right? So for a meeting or to make my party. And if you're asking for help, then you want to thank the person, all right? And this is in advance, or thank you for your time, okay? Because if it's a business transaction, and hope to hear from you soon, right? So you want a response, all right? And another polite way to say that is looking forward to hearing from you. Can you say looking forward to hear from you? Yes, you can. But usually it should be verb ing, right? Looking Right. forward to hearing, looking from forward you. to seeing you. Correct. Okay. So this is like formal email language. Correct. Okay. Got it. All right. And the closing? Yeah, so you can use any one of these, all right? Usually in more of a formal, it is regards, warm regards, right? Kind regards, thank Kind you. regards, okay? So depending on how close you are with the person. Correct, อืม correct. ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับกาลเทศะแหละนะครับว่าเป็น formal หรือ informal เราก็เลือกใช้ภาษาที่เหมาะสมแค่นั้นเองนะครับ Okay. Okay, so now we know the basic format of an Correct. email, right? Okay, so these are just a little bit of to show you informal and formal, okay? And you can study them on your own. It just kind of gives you a little bit of a few examples. ตรงนี้ก็จะเป็น Okay. ตัวอย่างของประโยคเปรียบเทียบให้ดูนะครับระหว่าง formal กับ informal ว่ามีหน้าตาแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับเราสามารถเลือกที่จะเอาไปใช้ได้นะฮะ Okay, what else do we have? Okay, let's get into the practice. Yeah. All right, Because we're gonna run. we're gonna run. Okay. ในข้อสอบจะเจอแบบนี้ครับอันนี้เป็นของ A2 ก่อนนะครับ writing part มาถึงปุ๊บอาจจะได้มาเป็น letter เป็นจดหมายเขียนมาถึงเราทีนี้โจทย์ก็บอกว่าให้อ่านจดหมายนะครับ read the email from your friend Nick และให้เราเขียนตอบเขา write a reply ระหว่าง30 ถึง 50 คำ which is not a whole lot, right? 30 to 50. No, but you have to make sure you have the correct amount of words. Okay. So what kind of information do I have to include in my email reply? Okay, so what we have to do is read it. So Oh, we have to read it. Yeah. So Who for are you, you? sorry you hurt your leg. Ouch. What happened? Ah. Right? How long were you in the hospital? I'd like to send you something as a present. Is there anything you would really like? Okay, let me know. Get better soon, Nick. So you're doing a reply. Okay. Okay, so what kind of questions would you? Okay, so what happened? So what kind of response would you give to what happened? Well, on the exam, right, we would have to take some time to think a little bit Yes. about the response. Yeah. Right? So we try to answer each question, Correct. and then we take the answers and put them into an email format. Oh, very good, Pete. Okay, so for what happened, well, since I hurt my leg, right, and I was in the hospital, so I could say I fell down the stairs. Right. Okay. Which is not funny. No, Yeah, but it could happen, right? it could happen. And then to extend it, you could, how How? did you fall down the Well, stairs, right? maybe I slipped and Okay. then I fell down the stairs. Okay. And how long was I in the hospital? Maybe just, I didn't hurt myself so much, so maybe just a few days. Okay. I might say I was in the hospital for 2 days. Okay. And then so the doctor just kind of like put my leg in a cast. And Okay. then after 2 days, sent me home. Okay, good. Okay. Now, Nick says he wants to send me something as a present. Correct. What if I don't want anything? Okay. So what do you mean you don't want anything? You really don't have to give me anything. Okay, so if I don't, but I really want to go, I want to see you. I want to, because I'm worried about you. Well, if you really insist, then you can come by and visit. Oh, okay. อาจจะบอกแบบนี้ก็ได้ครับคือนิกเนี่ยบอกว่าอยากจะ
รู้สึกแย่มากเลยแบบที่เราประสบอุบัติเหตุใช่ไหมอยากจะซื้อของขวัญปลอบใจให้เราหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าเราเกรงใจมากๆเราไม่อยากได้จริงๆเราก็บอกว่า you really don't have to เอาอย่างนี้แล้วกันมาเยี่ยมเราที่บ้านแทนก็ได้นะครับ you could just come by and visit Okay. อะไรประมาณนี้ But Pete, we don't have 30 words here. well this is just a brainstorm Okay, very Okay. good. well actually this email I'm saving for Tuesday Oh, โอเค okay. อันนี้เดี๋ยวผมขอเก็บไว้ให้ดูตัวจริงวันอังคารแล้วกันนะครับตรงนี้ให้ดูแค่เป็น brainstorm ก่อนเนาะ Okay, so basically on the test you would try to answer these questions Correct. first and then you write your email out Correct. 30 to Yeah. 50 words Correct. starting with like dear Nick Correct. then you would go line by line and then Correct. closing right Correct. and that's just one task That's just that task. fantastic what That's about it. part 2 what do we have to do in part 2 Well, let's look at part 2. สมมุติว่าเราผ่านพาร์ทแรกมาแล้วนะครับ Oh my มาดูพาร์ทที่ goodness. 2บ้างพาร์ทที่2จะมีความซับซ้อนมากขึ้นอีกนิดนึงนะครับyou want to book a hotel room write a letter to Miss Wiggins the hotel manager Oh, now I've got it. Oh, here's our bullet points. So ตรงนี้แห now ละ we have to give some extension, โจทย์ correct? โจทย์คือให้เราเขียนอีเมลไปจองห้องโดยที่ให้ bullet point มา3ข้อตรงนี้นะครับให้เราเขียน cover ประเด็นพวกนี้ทั้งหมดสิ่งที่เราไม่ควรทำอย่างที่บอกไปนะก็คือไม่ควรจะลอก bullet point ตรงนี้ไปใส่ในอีเมลแล้วก็จบไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเราจะต้องเขียนไปอีเมลมันจริงๆแต่ว่า cover ประเด็นต่างๆเหล่านี้โดยที่เราเนี่ยสามารถ make up ข้อมูลอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการเลยเท่านั้นเองนะครับyou can make up any information you want Yes, but you want to make sure that you don't take that bullet point and say, the dates I want are November 1st. Okay. November 1st. And then the room is, I want one room. Okay. So you have to extend, correct? Okay. So tell her which date you want. So you have to give detail. ตรงนี้ Correct. สิ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้องลงรายละเอียดใช่ไหมครับเรากำลังจะเขียนอีเมลเพื่อไปจองโรงแรมเพราะฉะนั้นข้อมูลต่างๆเหล่านี้ที่เราจะต้องแจ้งให้โรงแรมทราบจะต้องมีให้ครบเริ่มจากวันที่ก่อนเราจะเช็คอินเช็คเอาท์วันไหนเราจะอยู่ที่โรงแรมในกี่วันใช่ไหมครับ so tell her which date you want you could say อาจจะบอกว่าวันที่1ถึงวันที่2พฤษภาอะไรเงี้ย2คืนนะครับอันนี้ก็ได้เหมือนกันอันนี้เรา brainstorm ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยออกมาเขียนเนาะsay what kind of room you want okay so how do you answer this question So what kind of room do I like the first floor, the second floor? Do I want a room with a view? Because I'm staying for a couple days, right? view would be nice Yeah, so you want to give more detail, right? Because they might put you in the back by the laundry room that's noisy, right? but So it might be cheaper okay, well, if you want that, then you can tell them that, right? Okay. But yes. สมมุตินะในกรณีสมมุติว่าเราอยากได้ห้องที่แบบอยู่ในโซนเงียบๆหน่อยมีวิวสามารถมองเห็นวิวได้อะไรเงี้ยสำหรับคน2คนนะครับเราอาจจะพูดประมาณนี้บอกว่า quiet room with a view for 2 people แบบนี้ก็ได้ right so in the US when you book for hotels do they go by like singles room doubles room Correct. Yes. what kind of description do you give So hotels? if I'm traveling alone, I just say I want a single room. Single room, Right. one And person. then one person. And then if sometimes because usually rooms are set up for double, they'll say we don't have a single, but we will give you a double room and you have to pay accordingly. Double means 2 beds, Two right? beds, 2 separate correct. beds. Correct. Okay. So if you're traveling with someone you're not familiar with or not so close with, but you have to share the same room, you go for doubles room. Correct. So that So- way you have your bed and I have my bed. Gotcha. Okay. Okay. Now about distance. Ask about distance from the railway station. Okay, the reason why I'm asking because I might be on a time limit, but I also might not have, since I'm coming from railway station actually, I want to know, can I walk it? Right? It might be a nice walk, or is it easy to get a taxi, etc. Right? So that's why I'm asking about the distance. ในกรณีนี้เรา assume ว่าที่เราถามคำถามนี้นะครับเพราะว่าเราน่าจะเดินทางเข้ามาในเมืองเนี้ย
มาอยู่ที่เนี่ยโดยรถไฟใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องถามเขาว่าจากสถานีเนี่ยไปโรงแรมเนี่ยมันไกลกันมากแค่ไหนมันเป็นเรื่องของการเดินทางต่อใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผม assume นะสมมตินะครับว่าเราต้องการที่จะเดินจากสถานีไปที่โรงแรมมันจะต้องใกล้มากเราจะถามเขาว่ามันอยู่ภายในระยะที่เดินได้หรือเปล่านะครับ needs to be within walking distance So that means I want to walk Yeah. and I don't want to take public เพราะ transportation. เราอาจจะมีกระเป๋าพลุงพลังขี้เกียจเรียกแท็กซี่จากสถานีไปที่โรงแรมอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยครับถ้าเดินได้ก็โอเคประมาณนี้ Okay, so with all this information can we put this into an email? Yes, we can. Okay, I think they have already seen that on the sheet with some blanks covered. Oh, okay. หน้าตาก็เหมือนกับที่เราได้แนะนำไปนะครับ dear อย่างนี้เลย dear แล้วถ้าเรารู้ชื่อของคนที่เราติดต่อด้วยเราก็ใส่ไปได้ใช่ไหมครับแล้วก็เขียนมาทีละ paragraph ไล่ไปตามประเด็นที่เราต้องการจะ cover แล้วก็ลงท้ายด้วย sincerely แล้วก็ลงชื่อแค่นั้นเลยนะครับในข้อสอบเราเขียนประมาณนี้อาจจะสั้นกว่านี้ก็ได้เพราะว่าเขาต้องการแค่ 30-50 คำนะครับ Okay, so dear Miss Wiggins, I would like to get some เราอยากสอบถามก่อนเราจริงๆใจจริงเราอยากจะจองแต่เราต้องถามเขาก่อนว่ามันมีห้องว่างไหมใช่ไหมครับเราอาจจะเริ่มต้นอย่างนี้ I'd like to get some I want to know more about the rooms the availability the date so I want some what Text box, anybody? ประโยคแรกครับ Answer? คิดว่าเราน่าจะขออะไรจากเขาก่อน I'd like to get some about rooms Information. ข้อมูลใช่ไหมเราอยากสอบถามข้อมูล very right good. get some information about rooms and ว่ามีว่างหรือเปล่านะครับห้องมีห้องว่างไหมก็คือ availability นั่นเอง Oh, very good. so get some information about rooms and availability at your hotel อันนี้คือ opening line เราจุดประสงค์ที่เราเขียนอีเมลนี้ว่าเราเขียนมาเพื่ออะไรนะครับเราต้องการอะไรครับ I'm looking for a Now, information about the room. จาก brainstorm เมื่อสักครู่นี้เราต้องการห้องที่ nice and quiet Can you say double room? Yeah. You can ก็ได้นะครับจะ double ก็ได้ single ก็แล้วแต่เลยนะครับตรงนี้ผมเบสจาก brainstorm เมื่อกี้เนาะก็ I'm looking for a nice quiet room with a view for how many people? Two. So in this case it means that I don't care what kind of bed we get, right? Correct. ตรงนี้ผมไม่ได้ specify ว่าจะต้องเป็นเตียงคู่หรือเตียงเดี่ยวเพราะฉะนั้นเป็นอันไหนก็ได้ถ้าสมมุติว่าท่านต้องการแบบเป็น single bed ใช่ไหมครับแยกกันก็ specify ไป Or you could say two single beds. two single beds right? If you don't want to sleep with a person, right? Yeah. ทีนี้ครับเราก็ต้องถามแล้วว่ามีห้องว่างในช่วงเวลาที่เราต้องการจะไปหรือไม่ Do you have any rooms available on And then we would give the dates. May 1st and 2nd 2022 Okay คำถามต่อมาถามเรื่องระยะทางครับ Is your hotel within to the train station เดินได้ไหม within อยู่ภายในระยะเวลาระยะทางที่เดินได้ So we brainstormed about that. We did brainstorm about Yeah. this. Yep. Walking distance, right? Yeah. Is your hotel within walking distance to the train station? I was thinking about walking to the hotel. Correct. So what if the hotel says, nope, we're not within walking distance? So then I might decide Not to. not to take that hotel. I'll find one closer, or I might decide if they give me all the information that I want. And then the next question I would ask is there public transportation, like a bus or, But you already taken the train. You want to take more transit? Well, that's why I want to walk because I'm tired of, Okay. So, yeah. And then once again, we'll look forward to hearing from you, right? Because you want to get a response. Right. And then sincerely, Mary, and you may contact me by email or phone. Correct. Okay, so assuming that they will just reply to your email or they will call you if you give them your number. Correct. อย่างนี้นะครับก็เป็นคำตอบที่ค่อนข้างจะเรียกว่าครบถ้วนเลยทีเดียวในข้อสอบเราเขียนแค่นี้ก็ได้คะแนนไปเต็มๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราเขียนตามรูปแบบของอีเมลที่ถูกต้องบริบทเราใช่นะเรื่องของ task fulfillment เนี่ยถูกต้องข้อมูลต่างๆครับเราไม่ได้ขัดตกอะไรไปเราให้ตามที่เขาถามมาทั้งหมดเลยนะครับก็คือให้ท่านคิดเป็นหมายว่าเวลาที่ไปสอบเนี่ยเขียนประมาณนี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับเพราะฉะนั้นลอง assess ดูครับว่าการที่เราจะเขียนอีเมล
เป็นภาษาอังกฤษด้วยความยาวประมาณเท่านี้ด้วยเนื้อหาบริบทประมาณเนี้ยท่านคิดว่าท่านจะใช้เวลาเขียนในชีวิตจริงเนี่ยประมาณเท่าไหร่เวลาที่ไปสอบเนี่ยก็กะเวลาเผื่อตรงนั้นไว้นะครับแล้วก็เวลาที่เหลือเนี่ยจะได้เอาไปทำ reading ถ้าสมมติเรามองว่าอีเมลแบบนี้ใช้เวลาเขียนไม่เกิน15 นาทีแล้วมี2 task เนี่ยเพราะฉะนั้น writing ท่านก็อาจจะกันเวลาไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับที่เหลือก็เอาเวลาไปทำ reading ได้ประมาณนี้นะครับโอเค let's take a look at more exercise โอเคตรงนี้ครับทำแบบเพิ่มเติมกันนะครับให้มีความคุ้นเคยกับเนื้อหาบริบทแล้วก็แบบรูปแบบของอีเมลด้วยนะครับ Hi Fred how is you how are you right How okay are you? I am visiting how do you pronounce this Brighton. Is that a town in England Yeah. Okay I'm visiting Brighton at the moment by preposition because my great aunt lives there. What does great aunt mean? Great man means it's your it's your parents. How do I put this? So she's not your direct aunt. No. A higher level. Correct. So it's like your grandmother, great grandmother. So it's and great aunt. Yeah. Okay. Wow, this is something new. Okay, that's fine. It is her 80th birthday. Wow. We held a special surprise party at her local church, and she was, yeah, incredibly. ก็ได้ครับ Yeah. Incredibly, yeah. Any adverb would be fine. I will send you some photos if you want. We are going to stay here until Sunday. Hopefully, we'll get the chance to go to a new park. Look forward to seeing you soon. อย่างนี้ครับ Peter ง่ายใช่ไหมใช่แค่เป็น familiarize เท่านั้นเองนะครับลองอันนี้บ้างใช้เรื่อง grammar บ้างครับpast verb กับ preposition yesterday evening Jack อันนี้พูดถึงอดีตเนาะทบทวนกันนิดนึงครับ got right got home พูดถึงเวลาใช้ in on at ใช้ at นะครับ okay at 5:30 is 5:30 Correct. He immediately made himself a cup of joe cup of and sat down to read a book. Very good. He read the book. Read the book. Time again, right? Yes. At 7:30. Then he made dinner and got ready to go out with his friend. So he made dinner and he went out. Yes. What's going on? Maybe he went out for drinks. Right? Okay. All right. When his friends. Because he drank coffee. Oh, right. Okay. When his friends arrived, they decided to go out to see a film. So they're going to see a film. That's why he made dinner. So he wouldn't eat all the popcorn and the candy at the. Okay, he stayed out until midnight with his friends. Finally, he fell asleep. Yep. In on at again. Okay, ประมาณนี้ Okay, very ประโยค good. พวกนี้เราสามารถเอาไปใช้ในอีเมลของเราได้พวกนี้ grammar ถูกต้องทั้งหมด And make sure you use at when it's time. Okay. Okay, let's do this quickly. Hi Alex, thanks for the invitation to your birthday party. In Saturday? On Saturday ถ้าพูดถึงวันของสัปดาห์จะใช้ on นะครับถูกต้อง on Saturday. It is amazing. 1 year has passed on quickly. Not on? No. Pass on quickly? No. Okay. I might be a bit late for your party. So I have a test at school at 1. No. As. It's say as or since, right? Yes. Since I have a test. Yes. เป็นสาเหตุนะครับเนื่องจากว่าต้องไปทำข้อสอบที่โรงเรียนเนี่ยก็เลยมางานปาร์ตี้เลทไปนิดนึงนะครับต่อมานะประโยคที่2นะครับ
I'm not sure how to get to your new house, so please tell me how to get there. I don't want to get lost on the way. ช่วยบอกด้วยว่าบ้านไปทางไหนนะผมขี้เกียจไปหลงคำทางนะครับ I'm going shopping in the mall tomorrow. No, at the mall tomorrow. So let me. It's the last one. Let me know what you want for your birthday. Plus, if you want me to bring anything. See you soon, Will. Okay, so then you can also see the format of the email, correct? Correct. Okay, more confusing words. Dear Will, I hope you are okay. อันนี้เปิดมาอย่างเงี้ยครับเวลาเราต้องการแสดงความห่วงใยใช่ไหม I hope you are okay. Hope this email finds you well. Correct. อะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบ opening ที่ค่อนข้างจะอบอุ่นใช้ได้กับทุกโอกาสนะครับ I hope you are okay. So I am back to Thailand. No. In Thailand. พูดถึงประเทศพื้นที่ที่มีความกว้างความที่มันใหญ่มากนะครับใช้ in เนาะ in Thailand. And if you noticed, I is capitalized. I is also. Okay. People said the UK. 3 years away. After 3 years away in the UK. It is great to come back, be back, get back. No, not get. Be back in Bangkok. Be back. I have really missed the place. The traffic is still bad, but they have the subway system, so it's easier to get around. Get around means to travel. Correct. Okay. Move around. Move around. Yeah. Last night, I went to a nightclub. Can we say blank here? I went out to a nightclub. Instead of staying in, I went out to a nightclub. And the music was great. I had a good, time, correct. I had a good time too. My parents moved outside the city now. It is quieter night than before. Quieter at night than before. Also, the parents were noisy, huh? Oh, that is not very nice. Inside the city. Parents moved outside, so it's quieter at night than before. Yes. And it is not only, the parents were. Okay, and where he's staying, it is only a walk to the subway, short walk. Yes. So he lives near a subway station. Correct. Okay, I'm staying here. So we're talking about duration. Right. We use for, right? For. Staying here for a month and then go to Japan for a year. Please come to visit Bangkok one day. Meaning, this person has never been to Bangkok before. Correct. So you're inviting your friend to come to Bangkok. Right. Someday, one Correct. day. All right, got it. And then he did it all the best, right? All the best. All the best. Gotcha. So it must be a good friend. Good friend. Hi, Marsha. Masha. Is it Masha? Masha. Yeah. Masha. Sorry, I haven't emailed you for so long. ในกรณีที่เราตอบช้าหรือว่าอาจจะแบบลืมอ่านหรืออะไรเงี้ยลืมตอบนะครับเราขอโทษก่อนนะ Sorry, I haven't emailed you for so long or sorry for the delay หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับพวกนี้เป็นภาษาที่เป็นทางการใช้ได้หมดเลยนะครับ I'm very busy with my science studies. It means I go to school, right? Correct. I'm taking courses. Correct. Okay. I'm very busy with my studies at the moment. I have exams next month and I'm worried that I might fail. Really? Yeah. Wow, what happened? Especially chemistry. Yeah, especially because you. Wow. Right. Okay, so he's having trouble with. She's Bella. Yeah. She's having trouble with a lot of school subjects, Correct. especially chemistry. I find it. Oh, she finds science very difficult. Yeah. So she doesn't like science in general. Correct. I sit in for bedroom. What? I sit in for bedroom for hours. Typo, right? I sit. I sit in my bedroom for hours. Correct. Reading the textbook. Correct. Textbook.
but I don't really understand it. I think English should be okay if I don't make any silly mistakes. Fail. This should be mistakes. Yeah, it should be mistakes. โทษทีนะครับตรงนี้เป็น mistakes นะครับ In my writing, I'm hoping for good marks. Good marks. ขออภัยนะครับตรงนี้เป็น mistakes ไม่ใช่ fail นะครับ Correct. Sorry for We the mistake. failed. Sorry for the mistake. It's okay. Okay. All right. How many more of these do you have? Teacher Mary, you're trying to kill us with your No, emails. because they have to, the reason why I did it is because you always have trouble doing emails, correct? Right. And so that way you have an idea of the way we can skip if you want. That's 'cause okay. you have Most people got the right Okay. answer anyway. We can go through it. Dear Peter, thanks for writing. It was so lovely to hear from you again. So Correct. you would like to know what is a special time where I live? So meaning that in the place where Magda lives, there's a special like festival, correct, like celebration, Sangran or yeah, Chinese New Year. correct, Okay. So he's asking about special time in the Correct. place where she lives. correct. So she says, in my hometown, I think the most important day Most important day. Is the first day of spring when we welcome the new season. First, we have breakfast. We have special bread with cinnamon, honey, cakes, and fruit as well as sweet milk. Thank you. Yeah. There are coins in the bread. So what people put coins in bread? Correct. What kind of festival is this? Usually it's okay, so it's done in Germany and it's also done in New Orleans, but in New Orleans they either put it's for the king cake. So they either do the baby or the coin. Baby. It's a little plastic baby, meaning that you will have good luck, Oh, okay. right? So yeah. Oh, okay. That's new to me. Okay. So Okay. So they put coins in bread, and then when right, you find and then if you find it, it's kind of like a good luck. if you find them, you receive a gift. Nice. Yeah. Okay. After breakfast, we visit relatives and play games. Some people go around houses playing music, and people give them money, Ooh, I like just that. like Chinese New Year. Correct. Okay. Correct. In the evening, there are fires in the town square to say goodbye to winter. Some people wear costumes and dance. Do you celebrate a special day in your country? Your friend Magda. Okay, very good. ทุกคนตอบถูกกันหมดเลยนะครับ Very good. Very good. Oh, B1. Oh no. So Okay, that was go. just A2? Yeah. What are you doing to them? Okay, so อันนี้ก็จะคล้ายๆกับพาร์ท A2 ของพาร์ทของ A2 นะครับ B1 ก็ยังเป็นการเขียนอีเมลหรือการเขียนจดหมายนั่นแหละเพียงแต่ว่าอาจจะมีความยากมากขึ้นเท่านั้นเองครับอันนี้คืออะไรครับ This is a competition. So they want you to write a letter. Correct. And enter into this holiday competition. Correct. Okay, and what do you have to include? So you have to go where you want to go. Okay. Okay. Who you want to take with you. Correct. And why you want to go there. Right. This time though, email is longer. Correct. คราวนี้มันจะเขียนยาวขึ้นแล้วนะครับสำหรับ B1 เนี่ยมันจะเมื่อกี้ A2 มัน 30-50 คำใช่ไหมพอมาเป็น B1 ปุ๊บเพิ่มขึ้นมาเป็น 70-100 แล้ว So is that a lot longer or not? No, not that much, but the reason why they do this, right? Because you have to read the competition rules, right? Right. We have a new competition. The lucky winner will get free tickets for 2 people anywhere in the world. Wow. So that's why they say where you want to go, who you want to take with you, right? Right. All you have to do is write a letter. To write a letter to the editor. So the best letter about why you want to go to the place you want to go will win the competition. Right. Okay. So you have to make this kind of like outrageous. Yeah, a little over the top because you're going to get many people are going to be writing, right? Yep. So you want to give, we call it a little bit of a hook, right? A little bit more detail to make you stand out.
Okay, so I want to go to Ukraine. Okay. No. And I want to take Joe Biden with me. Okay. Okay, why? Because I want him to see what Russia is doing to Ukraine. Yes. Would that work? Yes. Okay. So that's just an example. Yes. Right? What if I actually win? So then you get to Oh go. no. Okay. อันนี้เราพอจะได้ไอเดียแล้วครับว่าคือจุดประสงค์ของมันเนี่ยเขาอยากให้เราเขียนอะไรที่มันไม่ธรรมดาแล้วเห็นไหมเพราะว่าอันนี้มันเป็นการแข่งขันก็คือว่าจะมีรางวัลให้ชิงโชคใช่ไหมครับคนที่สามารถเขียนอธิบายได้ว่าอยากจะไปเที่ยวที่ไหนไปกับใครเพราะอะไรที่ถูกใจเอดิเตอร์มากที่สุดจะได้ตั๋วไปเที่ยวที่ไหนก็ได้สำหรับ2คนเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องคิดนิดนึงครับว่าสถานที่เราจะไปมันควรที่จะไม่ธรรมดาถูกไหม And the reason why it's 70 to 100 words because you have to give more detail. Oh my god จริงด้วยนะครับเนื่องจากว่าข้อกำหนดบอกว่า70 ถึง 100 คำหมายความว่าเราต้องอธิบายให้ดีเทลมากยิ่งขึ้นมันก็เลยเริ่มยากขึ้นแหละเพราะเราต้องใช้ความคิดแต่ด้วยเวลาที่จำกัดเนี่ยเราต้องใช้จินตนาการเยอะๆนะครับ Okay so this is just an example Okay สมมุตินะครับว่านี่คือตัวอย่างของคำตอบเนาะหรืออะไรที่ใกล้เคียงแล้วกันนะครับขอให้เป็นไอเดียทีนี้ครับตรงนี้ช่วยกันตอบได้ในแต่ละจุดที่มีตัวเลขอย่างนี้จะมีคำ2 คำให้เราเลือกว่าตรงเนี้ยควรจะเป็นคำไหนนะครับเช่นข้อ 1เนี่ยเป็น degree หรือว่า job ลองอ่านดูนะครับ Dear Mom how is life at home in Spain It's Sunday and I've been at university for a week so it means that I used to live in Spain right and then I traveled to a foreign country to attend university Right. and I've been here for a week Correct. I'm so glad I've decided to get a degree or a job instead of working at the restaurant. So now this is where you have to read past. ตรงนี้เราต้องอ่านมาก That's why I put it in there. Okay. Instead of means you do something the opposite of the Correct. other, right? So Correct. instead of working at the restaurant, I decided to get a Degree. So I decided to go to school. Correct. ตรงนี้เป็น degree นะครับคือแทนที่จะไปทำงานที่ร้านอาหารเนี่ยผมเลือกที่จะสมัครเรียนที่มหาลัยแทนคำคีย์เวิร์ดคือคำว่า instead right? Okay my first lecture or essay was on Tuesday and it was fantastic พูดถึงมหาวิทยาลัยใช่ไหมที่เราไปเรียนนะครับคลาสแรก lecture แรก Yeah, so that's why you have to read past, right? read past If you just go on the first one, you're not gonna get the correct answer. Okay now we're talking about the person Right. Okay number 3 the Professor or educator. What's the difference? Well, usually in the university would be professor. Correct. Okay, so we'll go with professor. The professor was friendly and what she said was interesting. Correct. She's asked us to hand or write in our first essay by the end of the week. So what do you usually do? Hand in or write in? Hand in or write in? Hand in. Hand in แปลว่าส่งนะครับ So if there is no in here, can you say write our first essay? Yes. You can, right? Yeah. ตรงนี้เราดู preposition เป็นหลักนะครับ ถ้ามีคำว่า in ตรงนี้มันต้องไปกับ hand เป็น hand in. Okay. Not your hand, but Oh, no. your work. You submit. Yeah, correct. You turn in. Correct. Okay. I had no idea about using the computer in the library until someone showed me how to. Correct. I'm going to begin writing it right now. I'm hoping for a decent means good. Yeah, good. Yeah. Okay. Mark or result from the professor. So it depends. Aha. So you produce the results. Correct. But the mark or the score comes from the professor. Yes. Okay, so you hope that when you turn in your essay, you get a good mark. a good mark. Don't worry about me. I'm having a great time here. Lots of love. Okay, so since you give it to mom, look at the right, lots of love and kiss, Very kiss, warmly, right? very warmly. Very warm because it's informal. Okay, what about this one? Okay, so now for your essay. Okay. Oh boy, you're asked. Actually, we can because of time. Okay. They can do this one at home. Okay อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตข้ามนะครับให้ไปรีวิวเองแล้วกันเนาะ Okay what about this one Same. Same
Where do you want to go to? Because I want to go to, yeah, we can start here. Okay. Okay. พาร์ท2ครับอันนี้จะยาวขึ้นมาอีก100 ถึง 120 คำแล้ว So what do you have to do for this one? Okay, so you have to write a letter to a friend about your favorite day in the year and suggest what you could do together on this day. Cool. Okay, so you're going to write your friend about your favorite day. Okay, so it could be Sangran. Okay, and what you guys could do together. All right, so say it isn't during COVID time, right? So you could say that you want to come, why don't you come to Bangkok and we'll go out and celebrate. It's so much fun, right? We take water guns and go down the street and, right? So you give a lot of information, okay? So you want to make sure you want to first talk about your friend's name, right? So Pete and etc., right? And then what your favorite day is, right? What you're going to do, what activities, all right? And you also want to give some choices, all right? Not just we're going to do this, right? We can do this or we can do this. So this takes a lot of imagination. Correct. Okay. Okay, so you were nice enough to write this email. I was. Or I was. I Oh, said, okay. Dear Mary. โอเค อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับให้ดูเป็นไอเดียเฉยๆเนาะแต่ว่าตอนที่เราสอบจริงๆเนี่ยเราต้องนั่ง brainstorm แล้วก็นั่งคิดนิดนึงนะครับแล้วก็พยายามที่จะใช้ details อธิบายสิ่งที่เราคิดให้ได้มากที่สุดนะอันนี้ก็คือผมแค่พยายามจะบอกแมรี่ว่าจะชวนไปเล่นน้ำสงกรานต์นั่นเองหรือเปล่านะ typical สงกรานต์ Yeah. No, actually it's a little different. I asked you to come to the temples shopping instead. Oh, okay. Because of the current COVID Correct. situation, we can't do water splashing. Correct. Right? Okay. ซึ่งอันนี้ครับก็เรียบง่ายๆเนาะ Dear Mary แล้วก็มี body language body paragraph นั่นเองแล้วผมก็แค่บอกว่าไม่น่าเชื่อนะว่ามันซัมเมอร์มาถึงแล้วนะใกล้จะสงกรานต์แล้วแต่เสียดายมากเลยที่เราไม่สามารถที่จะกลับไปเยี่ยมครอบครัวได้เล่นน้ำสงกรานต์ก็ไม่ได้อะไรเงี้ยก็ชวนไปวัดไปวาไปช้อปปิ้งแทนอะไรเงี้ยแล้วคุณแมรี่เขาคิดว่ายังไงเขาว่างวันไหนก็ให้บอกผมมานะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมแค่อยากจะสื่อในอีเมลนี้นะครับก็เดี๋ยวฝากให้ทุกท่านกลับไปอ่านทบทวนแล้วกันนะเป็นตัวอย่างนะครับอาจจะไม่ได้ลงดีเทลตรงนี้นะโอเค Any last thoughts? So now these, since we're running a little short on time, what I'd like you to do is what I gave you was some hints and some sentence structures that you can use, right, to help you. Okay. So remember, okay, when you're talking about when you first mentioned something, I lived in a house. Okay. So you could say, I lived in a house. The house is in Seattle, right? So what you want to do is give more detail, okay? And remember, when you use he, his, him, it's for boys, right? So you can use she, her, right? For girls, don't forget, okay? When you're talking about family members, all right? Not just my brother, my sister, my brother came, he, right? And give more details. Okay. ตรงนี้ก็คือแค่จะบอกว่าเวลาที่เราตอบไม่ว่าจะเป็น part speaking หรือว่า writing ก็แล้วแต่นะครับเรื่องของ grammar ใช่ไหมเรื่องการตอบให้ตรงประเด็นเนี่ยก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าตรงนี้ครับเป็น tips ที่อาจารย์แมรี่เสริมให้ก็คือว่าเวลาที่เราอธิบายอะไรเกี่ยวกับตัวเราเองนะ describing personal writing personal description อะไรเงี้ยอะไรที่เราสามารถอธิบายเพิ่มเติมได้ให้เราพยายาม expand ออกไปนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างลงมาข้างล่างนี้ที่บอกว่า I live in a house แล้วเราก็ขยายต่อว่า the house is in Seattle อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอะไรที่เราสามารถขยายให้คำอธิบายเพิ่มให้เราทำเพื่อที่ว่าresponse ของเรามันจะได้ยาวขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น speaking หรือ writing ก็ตามใช้เทคนิคเดียวกันเลยนะครับโอเค And the same way with this one, it just gives you more hints. So it would be, if you have trouble writing,
these are just hints that you can go through that will help you. โอเคตรงนี้ก็พอจะเป็นไอเดียเพิ่มเติมให้เรานะครับสมมติว่าเราไปเจอโจทย์มาอย่างเงี้ยเราต้องเขียนใช่ไหมแล้วเรานึกไม่ออกว่าจะเขียนอะไรนะครับลองอ่านทิปส์ตรงนี้ดูอาจจะช่วยให้เราเนี่ยอธิบายหรือว่าขยายความในสิ่งที่เราอยากจะเขียนได้มากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้ก็เป็นตัวช่วยที่ดีครับเมื่อมีเวลาก็แนะนำให้ทบทวนดูนะครับ Okay. The same way when you use your tenses, make sure that they are correct, because that's one thing that they will mark off. เรื่องของ tense ก็สำคัญนะครับเรื่อง grammar ใช่ไหมเราใช้ tense สลับกันหรือเปล่านะครับเราใช้ tense ที่มันมีความเรียกว่าเสมอต้นเสมอปลายตลอดทาง writing หรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าเป็นพูดถึงเหตุการณ์ในอดีตเราก็ต้องใช้ past tense พูดถึงปัจจุบันพูดถึงอนาคตก็ใช้ tense ให้ถูกต้องเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ถูกตัดคะแนนตรงนี้นะครับ past continuous เหมือนกันนะครับเรื่องของ tense ต่างๆตรงนี้อ่านเองได้นะครับอันนี้ก็จะ complex มากขึ้นแล้วพูดถึงเรื่องของเวลาเนาะ time cost นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ให้ท่านเอาไว้ทบทวนก่อนที่จะไปสอบนะครับตัวอย่างคำศัพท์ต่างๆเนาะอย่างเช่นคำว่า bad มันก็มีหลายบริบทมีหลายความหมายก็มีคำที่ใกล้เคียงใช่ไหมครับเราก็สามารถที่เอาคำพวกนี้ไปใช้ในข้อสอบของเราได้นะครับอย่างเมื่อกี้เราเห็นคำว่า very ใช่ไหมมีบางท่านเขียนมาว่า incredibly ก็ได้เช่นเดียวกันมันมีvariation อื่นๆที่เราสามารถจะใช้แทนกันได้นั่นเป็นสิ่งที่ดีเลยครับ Just help you with your suggestions vocabulary. Yeah. descriptive language ภาษาที่ใช้ในการอธิบายเนาะก็เป็นการลงดีเทลเพิ่มเติมนะครับอันนี้เป็นประโยชน์มากเวลาทำ speaking especially for speaking Yes. this helps out So a it lot. helps with your writing and speaking. So, okay. Okay this will So pass that's descriptive, and then these are just expressions. So when you start out a sentence, what you do when you're talking about something that has because or the result, etc. Right? When you want to add a point, it's like furthermore. Okay, you can extend your vocabulary. ตรงนี้ให้ไว้เป็นเครื่องมือเป็นอาวุธแล้วกันนะครับเพราะว่าเวลาที่เราเขียนอธิบายอะไรบางอย่างเล่าเรื่องความปฏิปต่อเนี่ยเราต้องใช้พวกคำเชื่อม transition ใช่ไหมพวกนี้เป็น transition ในประเภทต่างๆที่เราสามารถใช้ในการเขียนได้นะครับก็เอาไว้ดูเป็นตัวเลือกนะครับว่าไหนเหมาะสมกับบริบทของเราก็เลือกไปใช้ได้นะครับบางคำเราอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนหรือว่าไม่ค่อยได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อเอาไปเขียนแล้วมันทำให้writing เราดูดีขึ้นนะครับก็เพิ่มคะแนนเราได้ก็มอบไว้ให้นะครับเป็นทางเลือกอีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็เหมือนกันครับก็เป็นพวกคำเชื่อมต่างๆที่ใช้ในแต่ละประเภทนะครับหัวข้อนะครับโอเคอันนี้เราเห็นไปแล้วเนาะเป็นการรีวิวหน้าตาการเขียนอีเมลนะครับก็ทำไปนี่เป็นตัวอย่างของประโยคที่เอาดึงไปใช้ในอีเมลได้เลยนะครับให้ไว้ตรงนี้ opening line ใช้เซตนี้ได้นะครับเหตุผลที่เขียนอีเมลมาเนี่ยเลือกได้เลยครับว่าชอบอันไหนก็เลือกไปใช้นะครับถ้าเราตอบอีเมลตอบมาเพื่ออะไรต้องการอะไรก็เอาไปใช้ได้ครับ more practice Oh no, this is okay. So these are websites. This is a really good website if you're having trouble. Okay. So, and if you notice, it has conversations if you have listening issues. If you have trouble with expressions or your writing or grammar, right? If you want to use some more idioms to help your writing, okay? So it really helps out. So if you want a little bit of to help you, just refresher, okay? It's a really good website. ตรงนี้ก็เป็นเว็บไซต์แนะนำเพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่ต้องการฝึกภาษาอังกฤษทางด้านของ conversation มากยิ่งขึ้นก็เป็นอีกเว็บไซต์หนึ่งที่อาจารย์แมรี่แนะนำนะครับมีทั้งบทสนทนาทั้งประโยคต่างๆให้เราเข้าไปฟังเข้าไปฝึกได้ it's free right Yes it's all free ครับถ้ามีเวลาว่างก็สามารถเข้าไปดูตามลิงก์นี้ได้เลยนะครับ Okay, and then for the writing practice, all you do is go in, hit the link, and then they have two different ways you can do it. They give you write an email, you write the email, and then they'll give you feedback. Okay, which is really good and it really helps. And then for listening, these are different conversations. Okay, if you notice they have 1 minute, you can learn about grammar,
the academic English also. So they're really good for your listening skills. Okay. And then they also have video lessons where you can listen and then they ask you questions. So for your comprehension also, if you have listening issues. Okay. So they're just a couple websites. If you have problem with writing, you can go there. If you have trouble with listening, you can go here. โอเค อันนี้ก็เป็นอีก2เว็บไซต์ที่แนะนำเลยนะครับ อันซ้ายเนี่ย Write and Improve เอาไว้สำหรับฝึกเขียนโดยเฉพาะเลยนะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปลองเขียนแล้วมันจะมีฟีดแบ็กให้ right? Give you feedback นะครับ เป็น AI ที่ช่วยตรวจ writing ให้เรานะครับ ได้ฟรีเลย ก็ลองเข้าไปใช้งานกันดูนะครับ ส่วนทางด้านขวาเนี่ยเป็น listening practice เว็บไซต์ที่ชื่อว่า Elo ตรงนี้ก็จะมีให้เลือกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลือกตามระดับ CFR ได้ด้วย A1 A2 B1 B2 ตามความยากได้ มีทั้งแบบที่เป็นบทสนทนาสั้นๆ 1 minute English นะครับ หรือจะเป็นบทสนทนาแบบที่เราคล้ายๆกับที่เราได้ฟังไปในตัวอย่างข้อสอบอะไรเงี้ยก็มีเช่นเดียวกัน มีเป็นวิดีโอ lesson เราฟังไฟล์เสียงก่อนแล้วมีคำถามให้เราลองตอบเพื่อเช็คความเข้าใจของเราด้วยนะครับในเว็บไซต์นี้ก็มีให้เราเลือกเต็มไปหมดเลยนะครับฟรีเช่นเดียวกัน And all these, you just pick your level, or they're all from A1 to C1. ถ้าเราอยากลองเนื้อหาแบบในระดับ C1 C2 เนี่ยก็มีเช่นเดียวกันครับลองฟังดูได้ Okay, that's it for this class I think ครับขอคืนเวลาให้กับแอดมินเนาะเราเลยเวลามาประมาณ10 นาทีนะครับขออภัยด้วยครับขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณครูพีทค่ะขอบคุณดิฉันแมรี่นะคะค่ะวันนี้ก็สำหรับการอบรมวันนี้นะคะในวันแรกนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะต้องเจอกันอีกทีก็คือจะเป็นวันอังคารนะคะที่19มีนาคมนะคะก็ห้องประชุมนะคะห้องสัมมนานี้จะเปิดในช่วง8:30เหมือนเดิมเลยนะคะอันนี้ทุกท่านน่าจะได้รับลิงก์กันเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็จะเริ่มเรียนนะคะสำหรับวันที่29มีนาเนี่ยตั้งแต่9 โมงนะคะจนถึงเที่ยง20นะคะโอเคค่ะก็ถึงตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะที่วันนี้สละเวลาอันมีค่านะคะเพื่อที่จะมาเตรียมตัวนะคะมาพัฒนาศักยภาพทักษะภาษาอังกฤษนะคะเพื่อเตรียมความพร้อมการทดสอบวัดระดับ CFR นะคะในชุดทดสอบของ Language Search นะคะเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนะคะวันอังคารค่ะขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งค่ะขอบพระคุณวิทยากรด้วยค่ะขอบคุณทุกท่านครับเดี๋ยววันอังคารเจอกันนะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อนันต์ค่ะ